Uno, dos. Yes. Uno, dos, uno, dos. Bueno, felis sabat pa un i tur. Nos kontentu di nos tur huntu por tei den kas di Dios, pa nos por studia huntu. Asina aki laga mi djis habri e les. Ok. Laga nos baha nos kabes un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo Señor ku nos por a bin huntu den momentonan aki nos ta bai kompartí e lès di Sabaskol. Kompañá nos den dje, Señor, asina ku nos por saka lo mehor for di e lès. Ta ku nos, Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Right. Bueno, kiko e título di e lès ta dje siman aki? Título. Pero bon, nos team a manda esnan ku mi tin su app òf ku ta den e grupo, mi a manda e file tambe, e pdf, asina ku tur hende por tin loke mi tambe tin mi dilanti pa nos tur por partisipá. Ta bèrdat? Kuantu di nos a ñele? Nos a ñe? Mayoria di nos a ñe, tòg? Ok, thanks mi ruman. Juist. Sí, si nos tin number di otro, share tambe. Pa tur hende por ñe, asina ku tur hende por volge. Ok? Bueno, e les ta bisa e eventonan final di tera. Sí. Um, bueno, kon bai ki les, ruman? Rumannan saka partinan importante fo'i dje, les tabata bon, tremendo. Kon bai kuné den siman? Tin un ruman ku por konta mi den kòrtiku ku el a saka afó? Ke mi no mester bai den hopi detaye. Ok. Ok. Sowieso nos ta live tambe, laat me djis, mi por hasi tu ko pareu, pero mi ta bay share. E rumannan, manera mi a komend'é algun ruman ku ta malu, dus nos por share tambe pa e rumannan por volg e les. Laat mi djis share. Ok. E rumannan por share dor pa esnan ku no tin, ku no por volg e les. Ok, nos ta kòrda nos ruman Jenny ta malu. Clary, dus nos ta, mi ta share pa nan, nan tambe ta bai wak nos live eigenlijk. Ruman por sigui share, bon? Te kere si ruman Chetty lo por sigui así? Ok, ya. Ya mi ta sigui aquí nan. Ok. Pues, manera Jennifer a bisa hoy, esei ta un party kaminda nos a mira di e seyo, e karnénan ku tur esakinan. Pero e ta bisa e e título, òf mihó bisa versíkulo di memoria ta bisa, Kumpra e bèrdat. Ke ta bisa mas? No bende, no bende tambe sabiduria, instrukshon i komprondementu. Ora nos lesa e e teksto di memoria akinan, ki nos ta pensa? Ki nos por saka for dje? Kumpra e bèrdat i no kiko? No bende. Mi mute no silent tambe aki. Kumpra e bèrdat i no bende. Ke ta bisa nos ora nos lesa? Kumpra e bèrdat i no bende. No por kumpra e bèrdat, eigenlijk, letterlijk. Nos ta haña e bèrdat serka ken? Gratis, serka ken nos ta haña e bèrdat? Ok, serka Hesus ma tende, serka Spiritu Santu. Ta bèrdat? Alblief? Ah, ok, serka otro, serka otro hende. Ok, ok, ya, ya, ya. Guiá pa e Spiritu Santu, lógikamente. Juist. Ok, pasobra Juan dieseis ta bisa nos, òf tambe Juan ocho ta bisa nos, ocho ta bisa, Bo, boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Anto Juan dieseis ta bisa nos tambe ku ora e Spiritu di bèrdat bini, e lo guia boso den tur e bèrdat. Pero laga nos kue, ok, ok, versíkulo, ban den ban di Juan dieseis un ratu. Ok, versíkulo shete, nos ta na Juan dieseis, versíkulo shete. Ok, wak ke ta bisa. Ma mi a bisa boso, ma mi ta bisa boso e bèrdat, ta kumbiní boso ku mi ta bai, pasobra si mi no bai, e Konsolador lo no bin serka boso, ma si mi bai, lo mi mand'é serka boso, i ora ku e bin, e lo kombensé mundu di piká, di huisio i di hustisia. Nos a mir'el? E ta wòrdu yamá na versíkulo diestres e spiritu di bèrdat, ku lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, sí, Juan dieseis, vèrs diestres, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke tende, e lo papia, tur loke tin di bin, e lo revelá na boso. Oké, dus e spiritu santu, e spiritu di bèrdat, e lo guia nos den tur e bèrdat. Oké, Kumpra e bèrdat, no bend'é. Ke ta nifiká anto? Ke teksto ei ke siña nos? Kumpra e bèrdat, no bend'é. Mi ruman ke kompartí? Sí? Nobody? Ok. Bueno, ok, nos ta sigui. Nos ta sigui, mi ruman. Bueno. Ok, dus ta importante eigenlijk ora nos wak e teksto aki, Kumpra e Bèrdat, ta importante eigenlijk pa nos tin, um, kon nos bisa ko'i? Pa nos tin konosementu dje bèrdat. Dikon e ta importante? Bon bini, mi ruman. Kosa bon? Bon bini. Ok. Dikon ta importante pa nos tin e bèrdat? E lès ta splik'é. Dikon ta importante? Ok, ok. Ke mas? Tremendo. Ke mas? Dikon ta importante pa nos konosé bèrdat? Ruman Chetty. Tambe, ok, tremendo. Biba bai muri, biba bai perdí na modo di bisa. Ok, e ta si bo liber, no ta berdad? Nos a bisa hoy. Ok, dus, bo pas'é pa otronan tambe, evangelismo, tremendo. Konosementu, korekto. Ok, kiko mas? Tin mas ruman? Hermana? Tambe, sí, tambe ta un parti bèrdat. Ok, kumpra e bèrdat, no bend'é. E bèrdat ta asina presioso, ya, ok, mi ta bin peruano. E bèrdat ta asina presioso ku bo no por bend'é. Ok, bo tin ku ten'é, krese den dje, i manera nos a bisa bo, i kompartié. Ok, hermana Alba? Si nos no haña, si nos no haña e bèrdat, nos no sa kon si sigui Hesus pasobra tin asina tantu gañamentu Ok. ku mester sa e bèrdat pa por sigui Hesus manera Dios ke. Korekto. Mateo bintikuater, o nos wak. E ta bisa nos e eventonan final di tera. Nos wak Mateo 24 rápidamente. E ta bisa nos tambe. Ken ke lesa? Mateo 24, versíkulo. No. 24 nos a kue, versíkulo 4. Òf laga nos kue 3, 4. Versíkulo 3, versíkulo 4. Nos tin? Esun ku tin por lesa? Ok, wak un ratu. Ke men, studiando e eventonan final, e título di les, eventonan final di tera. Dus, manera di bisa, e disipelnan a puntra, nan ke sa kiko lo ta e señal di bo binida i di e fin di tempu. Ok. Awo, kiko Hesus su respuesta inmediato ta? Ok. Dus, pa bo no wòrdu engañá, ki bo mester tin? Konosementu, sí, ki bo mester tin? Konosementu di kiko? Di e bèrdat. Ta p'esei, kumpra e bèrdat, no bend'é. Bo wak? Ok. Versíkulo 4, por ehèmpel, versíkulo 5, sorry, djis kue, den kòrtiku. Sí? Nos ke lesa? Sombra hopi lo bin den nòmber di. Den mi nòmber. Sí, pasobra hopi lo bin den mi nòmber bisando, Ta ami ta e Cristo, i e lo gaña hopi hende. Ok. Dus hopi lo usa e nòmber òf bin den e nòmber di Hesus pa gaña. Pero awor, Hesus a bisa, Mira pa niun hende no gaña boso. Boso lo konosé bèrdat i e bèrdat lo hasi boso liber. Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. No ta bèrdat? Juan 17, 17. Dus, sí. Sí, pasobra si bo no sa e bèrdat, bo ta aseptá tur kos. Juist. Anto ora ku bo sa e bèrdat, bo por hasi un distinshon tambe. Entre mentira. Ku bèrdat. Juist. Ok. Dus den otro palabra ta importante, p'esei Salmo 119, 130, òf Salmo 119, 105, si nos bai djis un ratu einan, lès tambe ta kue. Si mi ke sa lès tambe ta kue un kaminda bèrdè. Òf ta unu mal lese anto? Den mi mente lo e tanto. Sí, m'a soña kuné. Salmo 119. Ok, Salmo 119, laga nos skohe 105, tur hende konosé. Ke ta bisa? Fo'i kab'é mes. Ok. Bo palabra ta un lampi pa mi pia. Ok, 130 awor. Sí, tin un ruman ku kier hesé? Denme un ko. 130. Sí, tambe nos tin usá fo'i kabes. Fásil. E habrimentu di bo palabra ta iluminá. E ta duna komprendementu na e simpelnan. Ok? Awor, nos tin esei komo base awe. Ta importante pa nos konosé bèrdat. Bèrdat lo hasi nos liber, e ta luminá, e ta duna sabiduria. Mi ruman? Awor, kon nos hasi ku e pensamentu ku hendenan tin pasobra Nos ta bisa si e bèrdat, e bèrdat, e bèrdat, e bèrdat. Pero awendia no tin manera 100.000. Konvensé di un otro bèrdat. Ok, ku ta nan bèrdat. Sí. Juist. Pero mi ke men no no di nan bèrdat so pero mayoria laga nos bisa den hopi denominashon otro tambe Tur hende ta konvensí ku e bèrdat, paso nan tur tin manera un otro parti ku nan ta kue pa konvensé bo ku e bèrdat. Manera laga nos bisa, Adventista ta kue e parti di Sabat, pero tin otro iglesia kue e parti di papia den lenga, tin otro ta, tur hende ta kue un parti di un di e Beibel, anto bisa, basá riba esaki, Nos tin e bèrdat. nos tin e bèrdat. Kon nos ta bai den e Kon ta deal ku e koi? Ya. Sí, juist, juist. Ya. Juist. Korekto, ya, ya. Tur tin rason riba hopi bon punto. Ok, tremendo. Yu no tin tur en tur en letternan, pero tur tin unu. Tur tin un pida, juist. Juist, juist, tremendo. Ok, bon, e les eigenlijk, nos ta bai yega na dje, pa nos kontestá e pregunta di Roman, pasobra ta hopi importante, kon nos ta bai deal ku esei. Ok, si nos switch bai bèk den e tempu dje apòstelnan, tabata tin diferente bèrdat den nan tempu? Sí, tòg? Ta tin. Saduseo ku nan bèrdat, fariseo ku nan bèrdat, esun ku ta kere den resurekshon, e otro no ta kere den resurekshon. Ta tin e siñansa di Nikolaitanan, nos ta ña den Revelashon 2. Ok, dus siñansa di Balaam tambe nan ta tin. Ke men vários ta tin e paganonan tambe ku nan siñansa djaya banda, ku tambe ta di splits den yen yen kreensia. Anto ora nos bai Hechos 2, so nos wak bon ken ta esnan ku a bini na e na e den e tempu di Pentekostes, ku ora bon ta un fiesta e tabata ta. Ok, dus nan a bin, nan a bin na bòshi, ta tin diferente kreensia. Anto wak ta bisa na versíkulo versíkulo nuebe, por ehèmpel. E ta bisa, ken ke lesa e? Nuebe te ku dies mester bo. Sí, tin un ruman ku ke lesa e? Nuebe te ku dies? Sí. Sí, sí. Djesun dame, djesun. Ok. Dus akinan, por ehèmpel, nos a mira nan di vários kaminda bin. Di bèrdat? Vários kaminda. Awor, dikon e mensahe mester wòrdu prediká? Kristu mester wòrdu prediká, Kristu krusifiká, Kristu resusitá. Ok, pasobra e nan ta tin nesesidat di sa di e Dios berdadero. Right? E men di dor ku nan tin kreensianan diferente, nan mester a sa di e berdero Dios. Awor, nos tambe ta bibando den e mesun situashon. Pasobra nos tambe ta bibando na Hulanda, yen moslim, yen kiko, hindú, esaya, esaki. Ok? Awor, kon nos awor? Pregunta ta bin awor. Kon nos ta bai, manera bròder puntra, kon nos ta bai deal kon ta nos tin bai deal kiko? Asina mi sali puntra e nan. E lès tambe ta kue Zakarias kuater seis. Ke ta bisa? Zakarias kuater seis. E la lès tambe ta kue un kaminda di e lès ei, Zakarias kuater seis. Nos tin e? Nos por kue? Nos aki nan, nos ta bin bèk. Nos ta bai bini e lès. Mesa, nos tin no di kue lès Klateloos manera ta ei, pasobra nos mester a studi'el. Ken a bisa hoy? Zacarías. Zacarías kuater seis. Nos tin e? Sun ku tin e les'é numa. Anto el a kontestá i a bisa mi, Esaki ta e palabra di Señor na Zorobabel, Ok. bisando, No pa medio di forsa, ni pa medio di poder, ma pa medio di mi spiritu. Ok. Dus, kon nos tin ku hasiel e? Kon nos tin bai hasiel? Pasobra e ta un realidat. Kon nos ta deal ku e asuntu? Esei ta e pregunta. Kon nos ta bai deal kuné? Ok, la la mi bolbe hasié. Kon nos ta deal kuné? Basá riba Zacarías kuater seis. Nos no por deal kuné. Ok, nos no por deal kuné. Nos tin ku entregá tur dia den tur kos den man di Cristo, pasobra loke ku bo no mira, bo por bai guera kontra dje. Ok. Anto loke ku bo no konosé, tampoko bo no por bai Ok. guera kontra dje. Ta Cristo so por. Ok, hermana Chetty. Sí, ora nos ta, e Spiritu Santu ta guia nos ta parti e evangelio. Ok. Nos ta hasiele, pero e trabou ta keda den man di e Spiritu. Konvensé e hende. Juist. Ok? Bueno. Ja. Sí, sí. Juist. Ah, wel sí. Tampoko no bai. Juist. Tremendo, nos riba e bon kaminda. Brother a kuminsá file. Mas o menos, e di ta konvensí kompleto ainda. Ok. Bueno, nos ta riba e kaminda. Ke men no ta pa medio di nos forsa, ni nos poder, sino ta pa medio di su spiritu. Ok. Kon e apòstelnan a deal kuné awor? Ki nan mester hasi promé? Pasobra kòrda bon, Hechosnan unu, versíkulo, laga nos wak, versíkulo ocho, laga nos kohe ocho, ok. Anto versíkulo ocho di Hechos unu e ta bisa, Ma boso lo risibí kiko? Poder ora e spiritu, nan tin poder? Nan tin pa evangelisá, pero nan tin poder pa konvensé hende hudiu, e e griego, e kiko? No. Ok. Dus nan lo risibí poder ora spiritu santu bin riba boso, òf riba nan, i boso lo ta mi testigu na Herusalèm, promé, Herusalèm, kas, ok, Hudea i Samaria i te n'e partinan mas alehá di mundu. Alright. Dus e disipelnan mester a bai na unda promé pa nan por risibí e poder? So nan no ta tin e, manera mester ta aki nan unda nan mester a bai? Aposento alto, ok. Ok, esei ta versíkulo, nos skohe gewoon versíkulo dieskuater n'e bin, ok, bin abou, ok. Ora nan a yega den aposento alto, pasobra nan tin bai testifiká, ne moslim, ne kende, ne tòrnu, ne bolbe. Ok, versíkulo unu, Hechos dos, ken por lese? Un te ku tres. E ta bisa, I ora ku e dia di Pentekosté a yega, nan tur tabata ta huntu na un lugá. Ok. I di ripiente a bin un zonido for di shelu manera un bientu violento i fuerte, i esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sintá. Ok, kiko mas? I nan a mira loke tabata parse lenganan di kandela, kualnan a kualnan a separá for di otro, i a bai para riba kada un di nan. Ok, versíkulo kuater ta hopi importante. Ke ta bisa? I nan tur a wòrdu yená ku e Spiritu Santu i a kuminsá papia den otro lenga. Ok, manera ken awor? Manera e Spiritu tabata duna nan pa papia. Ok, dus nan ta tin nan mes palabra? No. Ta ken ta guiando nan? E Spiritu Santu. Anto kina di ora nan a tende nan? Versíkulo diesdos. E ta bisa, I nan tur a keda strañá i babuká, i tabata bisa otro, Ta kiko esaki kier men? Ok, so nan no ta komprondé e asuntu, kon e hòmbernan ei por ta papia den nos propio lenga. A mir'é? Den nos propio lenga. Ok. Laat mi pone asin, ta tin un bia mi tabata papia ku un hende, e ta di, òf e ta vòlg un kurso online ku yama King James University. Sa si Romana yegi mir'é. E tin un otro ko, King James University. Anto, nan no ta kere den kristianismo mes. Ke men di, no bin ku kuent di Adventista, Pentekostal, ku nan ta kere den ko'i me. Pasobra dikon kristianismo nan ta bisa ta Testament Nobo, a bin di e filosofia di di e griegonan ku kiko ku tòrnu, dus nan no ta kere mes den esei. Anto nan ta splika ku nos ta gentilnan, ku e señansa di e gentilnan no ta basá riba e bèrdat. Dus nan tin videonan di tur religion, inkluso adventista tambe, pa splika ku Ellen White no por ta profeta, etsetera, etsetera. Anto e gai bisa mi, Bai wak e. Anto m'a wak e video, su splikashon ku tur eseinan. Anto espe di ku mi pa pa mi bin bèk sika dje. Pero bo sa, un dado momento mi di, m'a kai wak e video kas kas kompleto, pero mi di, bo sa, mi no ta bai sika dje. Dikon? Wak, tin hopi hende manera e, i hopi hende ku otro pensamentu. Anto ora m'a studia e ultimo yobida, òf loke pasa den Pentekostes aki, No ta ami tin bai konvensé, sí mi tin ku predik'é, pero no ta ami ta bai konvensé. Tin algu mas ayá ku Dios ke hasi den nos. Anto e kos ku Dios ke hasi manera e dia di Pentekostes ei, E lo bai konvensé e hendenan ei. I nos tambe. Nos sa ku nos afó. Nos tambe mester kabe wòrdu konvensé. So tin nos ta kere. Oké, awor mi ta bin pa chèti. Kua mi ta bai kue atrobe? Revelashon 18. Ban wak ke ta bisa nos di Revelashon 18, versíkulo 1 i 2. Kua e koki ta un trabou sobrehumano tin ku tuma lugá pa e kos aki bai kaba. Berdad? Pasobra e manera nos ta asin ki nos ta bai konvensé niun hende. Pasobra manera bròder bisa hoy, esei tin su vèrs ta para riba dje, esei anto bèrdatnan pa kue bíbliko, ah, ku tur eseinan, pero tin algu mas ayá, fuera di nos, ku tin ku tuma lugá den nos. Ok, nos tin e? Revelashon 18, 1 i 2. Tin ruman ku kier esei? Ok, ke ta bisa? Despues di e kosnan aki, mi a mira un angel ta baha for di shelu, kende tabata tin e gran outoridat, i tera a keda iluminá ku su gloria. Ok, wanta un ratu. Ke men? E angel aki tabata tin kiko? Gran outoridat. Ok? Asina ta skibí, tòg? Ok. Mateo 28, ora ku Hesus a sali papia ke di, Tur a wòrdu duná na mi. Anto den e outoridat di Hesus, ki nos tin ku hasi? Prediká. Bai i hasi tur nashon disipel di mi i boutisá nan den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu i siña nan kumpli ku tur loke mi a ordená boso i mira, mi ta ku boso te na fin. Amèn. Oké. Dus den otro palabra, Nos mester di outoridat. Ora ku Hesus a prediká, kina a bisa Hesus? Kina a bisa di Hesus, mihó bisa? Ku kual outoridat bo ta papia pa nos? Esei nan a bis'é un bia, pero ta tin un otro bia nan di esei ki wak kon e ta papia ku outoridat. Ke men wanta un ratu. Tur e otro religionnan ta mira nos tambe papia ku mesun kos ku nan ta papia. Kua ta e verschil awor ku mi tin ku bin Iglesia Adventista? Mi por keda e otro kona ku mi ta, di bèrdat? Pero falta algu. Kiko falta, rumannan? Pa kabi konvensé hendenan aki, òf pa konvensé mi, yo bisa. Ki falta? Spiritu Santu. Nos ta bisa e manera flou. E Spiritu Santu ta duna nos outoridat ei. Ke nos lo papia ku, laga nos bisa, ku lèter kapital ora nos ta papia. Konvensí. Ok. Ok. Mhm. Ja. Pasobra e tempu ei apòstelnan tambe mester a warda. No tabata kòrda ku nan mester a nos mester a sali, nan mester a keda Yep, warda juist. i ora nan haña siñal, anto pa nan por a sali. Anto hopi Oké. nos ta sintá den un iglesia semanalmente, tur ora, riba tur manera pa tene otro kayente, pa tene otro ke ke den e bèrdat i tanten prediká, hasi tur e kos ei. Overal ta bisa un kos. Asta e vers ku nos tin komo ku ta pará pa ku ta esaki ta e punto kardinal, e Testigu Jehova tin e mesun vers ei pa bisa ku nos no ta siendo bon. Ta Juist. straño ei. Sí, sí, pasobra nan, por ehèmpel, Testigu Jehova ta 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 kohe un vers ku ta bisa nos mester ta testigu, ok, esei nan a saka nan nòmber, pero nan punto prinsipal ta bai den kas pa kas. Bo kòrda? Awor, den nan mi kere yega so, mi kier bisa tambe ku ami ta kere, mi ta papia pa mi, mi por mi ta kere ku mi no ta komprondé tur kos. Ok. Mi ta ero ku mi no ta komprondé tur kos. Nos tur tin di siña. Nos tur tin ku siña. Ke tur bai ei? Pasobra e mente ku nos tin di ta kai chikitu for di loke Dios sa i tin pa nos. Nos no ta komprondé tur kos. Tur kos. Awor, nos simpel un un kos chikitu. E ta den Beibel. Nos por komprondé dikon luna por para riba su kurpa? No, nos no por komprondé koe. Nos por para sin deripí dos pia riba tera? No, no ta komprondé ni kon ei. Ja, tin konan, ja. Naturalesa. Tin dia nos ke diskutí ku Dios, ku hende, òf ku nan no ta bon, òf ku nan no ta bon. Kaminda Spiritu, si, kaminda bo tin ku keda rustig gewoon, laga Dios obra pasobra, e les ta bisa tambe, tin otronan den un otro tou. Bo no sa nunka. Ok, nos ta bin bes ei tambe. Nos tin Caroline Swetchetti. Ok, pregunta di ruman, ruman Chetty, tambe ku Si, anto tin ku kombiná tambe ku e pregunta di ruman Caroline, no? Pasobra ora ku nos a studia e les, nos a bin komprondé kon a para ku e apòstelnan. Ora ku nan a risibí e Spiritu Santu, anto nos a komprondé den les ora ku nan a risibí e promé yobida. Awor, mi pregunta ta dos den unu. Awor aki, e tempu ku nos ta bibando awor aki, nos tambe ta eksperensiá, nos tambe ta haña e kos ku ta susediendo awor aki, manera el a pasa ku e apòstelnan den nos tempu awor aki. Si e ta pasa, si e ta susedé, kon e ta tumando lugá? Anto si e no ta susedé, dikon no? Bon. Anto vooral den lokual ta trata e don di lenga. Parti don di lenga mi tin ku antes mi tabata pensa, òf mi mi sa, mi tende hopi shabala bla bla, ami ta pensa ku tur lenga ku Dios e versíkulo aki ke men lenga ku nos no por komprondé. Pero ora mi bai studia esaki, buska den su profesia, mi a kom achter ku no ta e tal verschil tabata tal lokual ku tabata diferente, sino e palabranan ku a wòrdu usá, e forma di papia ku tabata ta tin. Anto, ora ku bo sigui bai di historia, bo ta mira ku e tabata tin te maken ku e, laga nos bisa, e pas ku tabata ta sali for di palabranan, e trankilidat, e sosiegu i outoridat tegelijkertijd ku tabata sali di esaki. Anto, no tabata ta un lenga ku hende no por a komprondé. Hende por a komprondé e lenga, pero e forma ku Spiritu Santu tabata papia, e hende tabata sinti presensia di Dios, e temor di Dios. Anto, esei, e versíkulo ke men di ku ora ku Spiritu Santu a yena nan, nan a kuminsá papia otro lenga. Maar dat is gebaseerd op voz di profesia, zeg je. Ja, Dus ke men nos bukere no, na nos wijs. no por pone e kos para riba su pia bíbliko. Ta voz di profesia. Dus si mi bisa loke bo ta bisa bijvoorbeeld, en dan wil je voz di profesia di, e persona ta bai voz di profesia. Telt niet. Want si bo no komprondé di unda mi ta bini, no? Ora nos bai wak Ellen G. Book, e book na di Ellen G. White, tur diskussie ku nos bai aan, òf no diskussie, pero tur kombersashon ku nos bai aan, no por para pasó. En dan ja, ken ta Ellen G. White? Mi tambe tin Francis, Joel, P, ken ku no tin, un hende ku ta pretendé bijvoorbeeld di ta un profeta, en su boek bisa kiko, en dan je kan niet staan. Daarom tur bia ora bo splika ku na ke tu asina bo tin ku usa e Bijbel komo kern. E Bijbel mes ta kern. Tin hopi kos ku Ellen G. White ta bisa, anto no pa deskredibilidat, pero e ta mane un mi ta bisa tin 10 hende aki dena, ta tin 3 hende di na bèrde. E ta un posibilidat ku kos ta bèrdat. Pero e Bijbel no ta bisa, Ellen G. White ta splika pa ampliá riba e historia. Pero un hende ku no ta kere den Ellen G. White, e, si Ellen G. White ta bisa e kos, e no por para. Mi kreyensia no ta den Ellen G. White, mi kreyensia ta den Dios. Wak, Ellen G. Pero White, ta bisando un di su buki. Ja, pero Ellen G. White, ku mi bai back, ta wak mi no tin e versíkulonan pa bo for di mi kabes. Pero palabra di Ellen G. White, Bijbel ta sekundá tur. De laatste un. Sabe você sa kompa bo bai. Awo, si Ellen G. White, ami ta rekonosé komo apòstel di Cristo, paso ora mi resa su kos, mi por habia idea i e bek. E ta dis amplié pa mi di un otro vishon, nada mas. No ta Ellen G. White ta papia, sino Cristo ta papia. So, einan no fasi, hopi fayonan. Pasobra nos, no ta bisa, nos ta boutisá adventista, ora nos ban boutisá, no, unu, e, unu di e, e, Ellen G. White. Mi tabata sa. Pero, pero, No stigmatisa hende, bisa nan ko, mi no konosé ani mi no konosé. Tin 10 buki, mi lesa tur pa mi sa ku mi no ta kere den dje. Ah, wel, si, si. Nos ta bini, nos ta bini riba dje. No, esei ta bèrdat si ku loke ku bo ku bo a ya. Si. Bo komprendé Pero, tur. pero, Ok, nos bai pa Mark. Vos di, ora nos papia di Spiritu di profesia. Si. Pasobra Spiritu Santu ta di, ta di Bijbel ta papia. E profetanan a profetisá den e Spiritu di Dios, no? Dus ora papia di spiritu di profesia, a profeta, ta e profetanan a profetisá Sa den palabra di Dios. Dus eigenlijk, manera brother bisa hoy, Ellen G. White no ta loke brother ta bisa ei, pero mi ta dis bisa esaki pasá ku e profetanan, esei si brother kier to? Ku e profetanan a profetisá, David a profetisá, Samuel a profetisá, Pero, ya no? pero loke brother ke men mas bien e hendenan di otro denominashon. Juist, pero Ku ta no, bisando, ya juist, nos ta yega, juist. pero e otronan di otro denominashon òf nos tambe, ruman, wene, Caroline. Caroline a punta un pregunta, Kon mi ta hasi kere? Kon e ta Òf haña Spiritu Kon mi ta Santu. hasi haña Spiritu Santu? E ta skibí, Kere. Henter bo kurason i tur bo mente. Kere. Marko dieseis, dieseis. Kere. Ok. Nos ta bai. Sí, anto Sí. e ora ei. Manera para skibí. Mi ta duna un voorbeeld. Manera para skibí. Mi ta duna un voorbeeld. Hesus a encontra, den Bijbel tin historia cu Hesus a encontra su mes cu un solda, e e Cinturion. E centurion. E centurion a yega ser Hesus, solda romano, eh, e no tabata di Judea, e no ta israelita, nada, romano. Bo comprende? El a yega cerca Hesus, e di cu Hesus, Bo por a bini mi cas pa bo cura mi, bo por a cura mi siervo pa mi? Anto Hesus a bis'el, Bo, mi ta bai bo cas. E bisa Hesus, No, bo, mi cas no ta apto pa bo drenta. Ku palabra di bo so, Mi ta kere. Mi ta kere ku e ta sana. Esei ta e fe ku nos tin mester tin. Den fin di tempu, es ku no tin e fe no por para pa Cristo. E no ta bai. Anto, Hesus a elogiá, anto aki mi punto ta, anto aki mi ta konekt'é ku e versíkulo ku hermano Chetty ku mi tambe puntra brother Steven i Nana, kon bin Hesus a elogiá un fe di un persona ku no tabata ta sin ni e lei ni e testimonio? Bo komprendé? Ke men di kon bini? Anto, eksaktamente, anto e versíkulo ta bisa, De tounan den otro kurá. Bo a komprendé? Anto Beibel ta definí mundu, hende riba mundu, Beibel no ta yama hende tur hende riba mundu Am karné. E ta yama e kriaturanan. Asta un kaminda Dios ta yama nos mes yu i Satanas. E men bos ta yu i Satanas boso tata. E men dikon nèt den e versíkulo ei sí Dios a yama e sier a mi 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 yunan òf mi siervonan. Komo nèt? E men einan tambe pa ami ei tambe tin algu ku ainda mi no a komprondé anto ku mi ke sa. Ok. Ok. Semper ami ta punta personal. Mi ta papia pa mi mes awor. Dikon Bijbel ta si ami aantrekkelijk? Dikon tur biaha Hesus a preis esnan ku otronan a skòp bak? Dikon historia ta papia di e bon samaritano? Dikon historia ta papia di ora iglesia tabata yen, pero ta ora e dak a habri e ora evangelio yega? Kosnan straño. Anto e ta bisa, Bosonan ku ta para den snoa, nèchi bistí, bòlbe awe den iglesia, sa ku spiritu profesia tur bo ke a lo wai, pero no tin e klase di amor pa ningun hende. Dus, ku otro palabra, Ami ta tene mi mes humildemente, anto tin un palabra temor. Mi ta tene temor, anto mi ta bisa ku hopi hopi bia, brother, mi no ta mustra dede riba niun sun ku ta kome fo'i ku e shushi òf kon e ta biba. Dikon? Dios ta asina grandi ku e ta kambia nada bira algu. Esei ami ta keda humilde su tras. Juist. Danki mi ruman. Ok, dus e e pregunta tabata kon mi ta risibí Spiritu Santu. Ok? Ok. Juist, ta pesei mi ta pidi oye. Ok, laat me back riverside. Laat me just touch e parti ku mi na ja, brother bisa hoy di Ellen White. En bèrdat, tur, well, laat bisa ora nos ta evangelisá, eigenlijk, sowieso no ta tur hende konosé, òf sa dje, òf ta kere den dje, pero tur kos wax, manera hermana White mes a bisa, no pa, no deskartando su eskritonan, pero e ta bisa, si nos tabata studia e Beibel manera mester ta, mi ta bisa ku Shereska, si nos tabata studia e Beibel manera mester ta, nos no tin mester ni di su bukinan. E ta bisa. Pero dor pa medio di floera o bibeta mas fásil ku e ideanan ku kue den Beibel. Anto nan nos fout sinta, paso si nos dominá, dus dor di pasa tempu den e palabra, tur loke Ellen White a bisa, por ehèmpel, nos por kue den Beibel. Sin e bukinan mes, nos por kue. Por ehèmpel, e lokual Jennifer a bisa hoy, tokante lenga, sin bai den Ellen White, versíkulo 8, mes ta bisa di Hechos 2. Laga nos djis lesa. Nos a bisa, ok, kon nos ta hasi bisa hende ku no ta seita e lenga, ku kiko ku torno? Versíkulo 8. Ke ta bisa? Ken por lesa? Hechos 2, 8. Sí. 8. Bai leu, bai leu. Bai dilanti. Sí. 2, 8. Juist. I kon anto nos kada un ta tende nan papia den nos mes lenga den kual nos a nase? Kla. Nos tin mas vers, pero esei ta duidelijk. Bo a nase den lenga straño? No. Juist, en dat klopt. Pasobra e lenga kòrda bon, ken ta tin nan? Partonan, Medio, Elemita, habitantenan di Mesopotamia, Hudea, Kapadosia, Ponto, Asia, sigui bai. Nan a tende e apòstelnan ta papia den nan mes lenga, anto pió ainda ke ta kaba bisando? Ku nos a nanse. Amen. Amo a nanse, por ehèmpel, akinan na Hulanda. Bèrdat? Mi promé idioma ta ta hulandes. Dus, ora ku mi tende nan ta papia na hulandes, ta den e lenga ku m'a nanse. Ok, mi mama ku mi tata yu Kòrsou, m'a siña papiamentu, dus awor kila switch, papiamentu ta mi idioma. Dus ora ku mi tende nan papia den mi lenga, e ora di papiamentu, mi ta komprendé nan. Bo wak e? Otro hende a nanse na Colombia, Venezuela, nan ta spañó den nan idioma. E e apòstelnan tabata papia. Dus, Beibel ta bisa kla kla, e don di lenga ta don di idioma. Fásil. Oké? Bueno, anto e ta, wak, e no ta, e no ta lógis pa riba e dia aki di Pentecostes ku yen nashonalidat, idioma, bin papia un idioma ku ni nan mes no ta komprendé. E no ta lógis. Oké? Dus, e e wak ta tur kaminda. Si mi kue por ehèmpel Hechos, sorry, Génesis 18, ki ta tin nan? E toren di Babel, no ta bèrdat? Ki Dios a hasi ku ki ke mundu tabata tin? Nos bai un ratu Génesis 18. Kuantu? Un lenga. Ok. Ki Dios a hasi ku e solo lenga ei? Ok. Ta p'esei bo mester ta tin e don di lenga pa e diferente lenganan por komprondé e Palabra di Dios. Fásil, tòg? Un lenga a bira tantu lenga. E tantu lenga ei mester tin don di Spiritu Santu ku a brua e lenga mes, mester drecha e lenga ho den papia. Ok, kon ta haña e Spiritu Santu? Hechosnan 2, versíkulo, laga nos wak e, Hechos 2, versíkulo 37. Ban 37. Ok, despues nos ta sigui bai. So kòrda bon, nos ta eigenlijk den meun ko e don di Spiritu Santu último yobida. Promé yobida, yobida trempan, e yobida lat, último yobida. Ok. Um, ya, nos ta ei? 37? 2. So e pregunta ta, kon pa haña Spiritu Santu? Ok. Awor, ora nan a tende esakinan a wòrdu konmoví te den profundidat di nan kurason. Ok. Pedro a kontestá nan, Repentí i laga kada un di boso wòrdu boutisá den e nòmber di Jesucristo pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Amèn. Ok. Ora ku e apòstelnan a bai aposento haltu tambe, nan a risibí kiko? Don di Spiritu Santu. Sin e don, nan por hasi loke nan a hasi. Dus, Spiritu Santu nos tin ku risibié. Awor, kon mi ta hasi risibié? Juan kapítulo tres ta bisa, Dor i nanse di nobo. Bròder a menshoná Marko dieseis, dieseis. Esun ku kere i boutisá lo ta salbá, pero esun ku no kere ya kaba ta kiko? Kondená. Dus, e nansementu di nobo ta importante pasobra nos ta nanse di karni, loke ta karni ta di karni, loke di spiritu di spiritu, nos tin ku nanse di awa i spiritu. Anto nos haña e don dje Spiritu Santu, nos ta risibí Spiritu Santu. Awor, promé ku mi a boutisá, e Spiritu Santu tabata inaktivo? Oké, kon bien no tabata inaktivo? Splika mi. Ei, bo a mir'é? Juist. Si no, bo no yega na arepentimentu. Pasobra e arepentimentu ta un don di Spiritu Santu mes. Bo wak e? Ke men wak? Hechos, tene mi Hechos. Isaías, wak kon Isaías ta pone el. Esaki ta promé ku bo, pasobra nos tin ku splika e koki bon, pa ora ku, ok, Hechos nan, sorry, tene mi Hechos. Isaías 30, versíkulo 20, nos koe 20 i 21. E wak mi tempu pasobra mi tin koe. Ok, dale numa. Maske Señor a duna boso pan di Aflikshon, ok. awa di aflikshon, e bo siñadó lo no skonde su mes mas, ma bo wowonan lo mira bo siñadó. Bo orea lo tende un palabra tras di bo ta bisa, Esaki ta e kaminda, kana den dje. I ora ku boso bira nan man drechi òf nan man robes, E ta bon, e ta bon. Amen. Sí. Ke men di e Spiritu Santu ta e promé pa guia bo, manera bròder bisa, pa bo yega na arepentimentu, esaki ta e kaminda, etsetera, etsetera. Pero ora ku e guia bo, e ora ei ku bo aseptá Kristu, ku bo wòrdu boutisá manera Beibel ta bis'el, anto e ora lo bo risibí kiko? Don di Spiritu Santu. Dikon e ta asina? Ken por splika mi dikon e ta asina i no otro? I no i no kontrali? Na mi kue asina aki, na mi kue un ehèmpel. Nos kue, ok, tin un Michael Jackson na bida. E ta kanta bon o e ta kanta malu? E ta kanta bon. E ta tin fama, etcetera, etcetera. Pero, man'é e ta ei asin'ei, e por glorifiká Dios? E por trese almanan na Kristu asin'ei? Oké. Dus ki tin ku pasa kuné? Transformashon tin ku bini, e tin ku nanse di nobo. Anto, ora e nanse di nobo awor, Dios, e por kanta, pero awor Dios ta bai dun'é e don di Spiritu Santu, ku ta algu diferente for dje talento ku e tin. Bo a mir'é? Dus hopi bes nos por ta bon den algu, pero Dios tin ku ekipá nos awor pa hasi kiko? Edifiká e iglesia. Pasobra promé bo no ta edifik'é. Bo ta edifiká bo karera, bo mes, etsetera. Pero awor Dios ta duna bo algu speshal. Ma ku e djis spesífiko, kantamentu, pero tin otro konan. De bèrdat? Tiene bo papia bon den mundu. Papia bon. Bon, antes mi a lubida riba bo, Shereska. Sorry. Sí. Sorry, sorry mi a lubida riba bo. Mi a lubida, bo ta tei trano, mi ta mira bo no. Sí, ke ta? Kontesta e pregunta di Chetty. Sí, e pregunta tabata ku Ok, si. Si. Mm. Ok, bon pregunta. Juist. Parti gau. Juist. Otro idiomanan ku tabata komprendibel pa e hendenan ku nan ta papia kuné komprendé. Juist. Awor, e manera e parti ei, e e kos, e e don ei, e ta Ok, men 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 como ne apostel na hermana que ven. No mi men ko, pero den den e e e trend ei, laga nos bisa. Ok, ki ruman ta pensa, brother? Ik, ami ta pensa personalmente ku tur paso Hesus a bisa tur loke ami a hasi bosan tambe por hasi despues. Mi ta kere ku tur milagro ku a wòrdu hasí ántes por wòrdu hasí ainda, pero den hopi situashon pa falta di fe tòg, maske kon grandi nos ta kere nos fe ta, pa falta di fe nos no por ta mesun kon ku kura un hende ku ta malu, ku inkurabel. Tin hende ta wòrdu kurá, tin e milagernan ta pasa ainda, pero e ta asina tiki ku ta pasa, anto asina leu fo'i nos. Ku nos no ta tende di dje, nos no sa di dje. Dus ora ora un hende ta malu nos ta pensa van, ey nos por hasi orashon pero e persona ki por kura, nos ta kere ku e persona por kura pasobra ta posibel, pero nos no ta konvensí tòg. Nos ta prepará, nos ta manera, ok, nos ta bai hasi orashon pero ya e grootste kans ta ku e persona ta muri. Dus nos ta yega kaba ku Ku nos duda. duda, dus e persona no ta bai kura riba nos dudanan. Dus anto e mi sa ku e no ta para akinan pero tin un kaminda ku e ta para, e ta para ku nan a bin huntu di un akuerdo. Nan tur tabata huntu di un akuerdo anto hopi bia nos den nos grupo no ta di un akuerdo. Pasobra Spiritu Santu no ta ei. Tin bia tin dos pida ei den ku no tin Spiritu Santu. Tin dos pida ei den ku no ta konvensí. Tin bia bo ta konvensí, mi sa ku Dios por hasié. Mi sa ku e por hasié, pero no ta pasobra mi sa ku e por hasié signifiká e ta bai hasié. Anto ei nan ma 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 pompa e milagro. Hermana, Ta pasa ku nos tur. Ta pasa ku nos tur. Hermana Maritza kaba Caroline. Waran, waran, Maritza, Maritza. Algu el a bisa, algu so no ta klòp. Si den un un kring nan no ta di mes akuerdo, ta pasobra Spiritu Santu no ta e piria. No ta bai pa abo si ku ta ku tine òf abo òf dos tres no. E ta bai e ta otro, e ta asina aki. No, ta pasobra un unbeliever no ta pasobra nos tin Spiritu Santu un hende straño ku no tin bini di nos ta bai. Ja. Ok, nos ta bin, nos ta bin. Laat me bai pa Maritza. Sí. Ja, bo tin, bo tin esun di Hechos. Nos keda sentral un rato, esun di Hechos, para bo apòstel a papia direct den lenga deskonosí. Dus deskonosí di pa nan. Ok, el a bira, e sí ta konosí pa e, e arabir, e, e, etcétera, etcétera. Pero den Corintio, por ehèmpel, bo ta haña bo ku ta tin e rumannan ku ta por a hasié, pero nan a kuminsá hasi misbruik di dje. Dus, por ehèmpel, nan ta yega aki na nan, nos tur ta bai pavimentu, nan ta kuminsá gewoon papia na chines. En ta edifiká. P'esei Pablo a bisa, si no tin un traduktor, anto e mihó no papi'é. Pasobra mihó bo papia un palabra komprendibel ku bo papia shen palabra no komprendibel. Anto Pablo a bisa, Mi ta papia den lenga mas ku boso tur. Pasobra en bèrdat e ta tin otro nashonalidat ku el a haña ku tur e konai, e ta por, pero e tin un rason dikon e lenga ta. Nan ta bai pa loko. Aki nan mi por kuminsá papia chines si mi por papi'é, e no ta edifiká niun hende. Un kos nan ta bisa, ah, ta bon e por dominá e chines, pero kiko bo? Ok? Ta tin un koma mi kier a touch, pero waram, waram mi djis, waram mi djis bai pa Caroline, ku e su mama shor, esei mi ta bai pa pa Chetty, si. Ok. Ok, ami djes kue rápidamente, ben bai saka chat Santiago 5 14. Mas rápidamente, nos kontestá hermano Carol, brother su pregunta, Caroline su pregunta tambe, 5 14. Nos tin Santiago 5 14. Bijbel Santu, página 1167. 1167. Laga nos kue 3 te ku 5. Santiago 5, 3 te 5. Spera ku dit last record time ku sobre aki, nos rond af. Ja, 13 tot en met 15. Asina e, nos por lesa. Tin un hende entre boso ku ta sufri, lag'é hasi orashon. Tin un hende ku ta kontentu, lag'é kanta alabansa. Tin un hende entre boso ku ta malu, lag'é yama e ansianonan di iglesia i laga nan hasi orashon p'e, huntando e ku zeta den e nòmber di Señor. I e ora i e orashon hasí den fe lo restourá esun ku ta malu, i e Señor lo lant'é, i si el a kometé piká, e lo wòrdu pordoná. Ok. Anto, e ta sigui bisa tambe. P'esei, ke ta bisa? Konfesá boso pikánan un na otro i hasi orashon un pa otro, pa boso wòrdu kurá, kurá. E orashon efektivo di un hende hustu por logra hopi. Ke men no ta Dios a stay hasi milager. Ta solamente nos mester, manera ta bisa, e orashon di un hustu lo logra hopi. Anto la kue Elias, por ehèmpel, na versíkulo 17, pa mustra ku Elias ta men ku nos, ku mes naturalesa, pero tòg el a resa pa awaseru para, el a para. Pero no Elias a para e awaseru, ta Dios, dor dor di fe tambe di Elias. Ok, ke men nos mester tin fe? Bon, chat e pregunta, si? Si. E don di lenga, segun mi a komprondé, e no ta, e ta idioma, e tin te maken ku idioma, pero e tin, e por ta di diferente manera. Tin mas ehèmpelnan di lokual ku Steven a bisa, pasobra Steven por bin aki nan no ta chines, Steven ta papia papiamentu, nos ta komprondé tur bon bon. Òf si mi ta bin aki nan chines ta wòrdu papiá, mi ta lesa e palabra di Dios tambe mi ta komprondé bon bon, pasobra e Spiritu Santu ta tras. Ke mende e un hende ku ta surdu òf un hende ku ku no por papia òf un hende ku no tin edukashon ta lesa e palabra di Dios ku ta difísil pa otronan, e ta komprondé bon bon. Ke mende ke mende e don di lenga tin tin mas variashon den dje. Pero eigenlijk tin un kaminda ta no sa unda precies pasobra mi ta tin un gesprek erover ku e nan ta papia den lenga, tin un kaminda tambe ku e ta ku e ta un lenguahe entre e hende ku Dios. Dus e no ta pa No tin bateria nos den. komprondé. Ora nan ta hasi ba la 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 e e ta manera un kombersashon entre nan ku Dios, dus no pa nos Stekker, komo hende stekker. komprondé. Anto e ora ami di manera ki ki benefisio nos tin si bo ta papia ku Dios, anto nos ta sinta aki nan e no tin benefisio. Si no komprondé di ku e ta nesesario, pero si e ta skibí ku nan ta papia asina, ami ta no ta komprondé i no ta mira e E no e tin kara en koriente. Tin ka kaba. Tin ke vaya bom pa tras. E propósito di e lenga, e propósito di e don di lenga ta pa e evangelio por yega tur parti di mundu a traves di don di lenga. Esei ta e propósito. Loke vooral di bisa ku nan ta hasi, mi tambe tin constant kombersashon ku nan, mi ta rabia nan, mi ta respetá tur e asuntunan. Pero mi tambe tin un tiki moeite pasobra kaminda ku bo yega na bo werkvloer so, si bo ta papia bo lenga, un makamba ta bisa bo ku un kan het niet in het Nederlands, kual nan tin rason, pasobra nan no ta komprondé Juist, juist. Korekto. kos normal. Anto, awor, Cristo semper tabata duidelijk in mijn vast i tin den su palabra. Juist. Wacht, eigenlijk e don di lenga, wacht, e kos ta fásil. Wacht, den e tempu ei ta asina, pero awendia nos tin, por ehèmpel, wacht, nos visita un hende papia hulandes ku nos tin un traduktor. Mesun kos ku den Korintionan. Plus bo tin por ehèmpel, awor aki ora mi bisa e e mi ta komprondé manera por ehèmpel laatste mi haña un mensahe riba Facebook. E ta papia ku mi, pero e ta un hacker e ta. E no ta papia papiamentu, pasobra na e palabranan mi ta mira ku e ta papia papiamentu, pero ke e ta hasiendo e ta kuye su idioma tradusié den papiamentu papia ku mi riba Facebook. Ora mi kontest'é e ta kuye Kopie buteinan pa esaki mi ta bisando. Dus tin hopi forma awe ku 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 nos por komprendé eigenlijk idioma. Dus nos tin men ko e bukinan di bu Bijbel mes ta diferente idioma e ta skibí. Komprendé? Pero oké, laga nos djis hermana Jennifer, despues nos a skip e pide pa nos bai. E parti di don pasobra manera hermana Chet a bisa tin keber ku hopi diferente kos, eh. Sí. Pasobra laga nos bisa anto brother ta tin un bon ratu na e Asuntu di laga nos bisa bo por bo por bai bai tene un predikador papia e predikador aki ta e tin bon bokabulario e tin e tin bon laga nos bisa Habla. ya bon habla e ta bon den habla pero lokual ke el a bisa e lokual ke el a bisa e no a toka mi e por resete beibel mes e no hasi nada ku mi Awor ke esei ta nifiká? Ta nifiká ku e persona ei no tin don di lenga pasobra e no ta kara di spiritu santu pa konvensé mi? No, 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 no. Tin hende ta papia anto abo ta bira bisa mi, mi no a sinti nada ku abo a papia, no, abo ta bira bisa bo, nan a bira ras mi tot e bodem, pasobra e mensahe ta na pa ami awe. Ok, wak, nos tene e sentral. Nos tene, bai pa Caroline, nos ta bai pa. Ami tambe ta tin mi hermana na misa ku si bo bin papia ke señora tin konseho ku nan e ta esun ègt di mami yo. Tur dia e ta manda ku nan via whatsapp ku su mes opinion derbei. Ègt top. Pero ora ke prediká sera ku bo sera. Gewoon mi no ta konfundí pasobra No, pero esei. ke prediká papia ai tur Ok, laat nos, laat mi kontest'é, kontest'é asingi. Efesionan kuater. Efesio 4. Ban rápido, nos tempu ta kabando. Efesionan 4. Bon, Efesionan 4. Nos tin nan? 4. Ok, versíkulo 10. Pa mi kana mal ie. 10, 11, 12. Nos kue dies te diestres. Rápido. Efesio kuater. Sí, nos tin e, pasobra ora e pregunta bini. Manera di Caroline, ora e prediká ta sero bunda sero, pero den konseho sí, top. Ok, tremendo. Nos tin nan? Efesio kuater, versíkulo dies te diestres nos a bisa. Ok, ken por esei? Rápido. Ok. Juist. Ok, ta bon, la keda den nan. Tin mas versíkulo. Pero, ke el a hasi? El a duna algun komo apòstel. Tur ta apòstel? Ok. E di el a duna algun komo profeta. Ta tur ta profeta? Ta p'esei esun ku ta pret ku ta apòstel, ku ke bira profeta, ora e profetisá ke ta? Nul koma nul. Manera bisa hermano. Pero ora ta funshoná komo apòstel, tòp. Pasobra el a keda den e ko ku Dios a dun'é. P'esei hopi be, si e ko no ta pa bo, no be hasié. Juist, bo mester e don, bo mester mandá. E apòstel ta un ku a wòrdu mandá. Oké, dus asina nos por kue tur kos. Tin hende bon di un ko, oké, gewoon, pero nos mester di e Spiritu Santu te ta esun ku ta konvensé, uiteindelijk. Oké, laat mi wak si ta djis pa kontestá e pregunta di hermana. E predikashi e ora ei, ami no konosé e persona, pero si ta nul koma nul pa tur hende e ora ei, señora of hermana ei no tin e don ei. Period. Ok? To manera e brother tambe bisa hoy, kisas un hende ta haña ke no a tok'é, e otro si el a tok'é, dus esei ta un otro asunto atrobe, pero tin hende pa tur hende e ta nul koma nul. Anto e ora ei bo sa ku. Las bisa bai okupá bo mes den otro ko numa. Ok? Sí, ta men ko, pasobra wak, tin un hende, wanneer mi bisa bo, tin un hende, ok, mi a bisa tempu a kaba, tin un hende por kanta bon, mas e kon ku bo tira e muzik p'e, e ta keche, pero un otro hende, mas e kon ku e train, e train un aña mes, e no por dominá e koi tòg. Bo manera? Pasobra no ta su ko. Ok. Keda? No, esei ta otro, esei ta otro. Bo ta yuda kurpa. Tin hende tambe ta prediká lesando fo'i un blachi. El a yuda pasobra nan a pidi en ninga. Pero e no por dominá e kos manera e otro ku si tin e don ta hasié. Bo kuminsá wak, ami tambe mira hende prediká e mensahe no ta malu. Pero e e e brother no por dominá e kos. Bo komo e otro hende ta lesa un vers ke ta kòrda e ko'i gewoon lesa e otro. E e no, esei ta su ta ta su don. Bo wak e? Ok, ban klausurá, Jennifer a hasi seña ku mi. Eh, ban sera ku esaki. Seyo. Kiko Dios ke uiteindelijk? Awor e brother a a bisa mi, ta bolbe bai e pregunta di ruman ku Tur e hendenan eyfo tin nan diferente creencia, pero con bin of con nos ta haci evangelisa nan den nan co pa nan kere e co cu nos ta kere? Kico nos tin mester, mi ruman? Ta bolbe bin bek pa nos rond afi nan. Ki nos tin mester? Spiritu Santu. De verdad, tin nan nos ta Spiritu Santu, pero unda Spiritu Santu ke ta? Den nos, Juan dieskuater dieshete, no ta bèrdat? Den nos e ke tantu. Ke ke buta den nos? Ke ke hasi ku nos? E ke seya nos. Anto finalmente e ta bisa nos e ke, Revelashon dieskuater seis, ke ke hasi? No eskuater seis no, dieskuater unu. Ke ke hasi? Wak ke ke hasi. I mi a wak, i ata e Lamchi tabata pará riba e seru Sion, i huntu kuné 144.000 ku tabata tin e kiko? Juist, skibí riba nan frenta. I nòmber di ken mas? E nòmber di su yu e ta, tòg? I nòmber di su tata, skibí riba nan frenta. Ke men? Ki e nòmber ta atrobe? Ke ta nifiká, nòmber? Kiko nòmber nifiká? Nòmber, Jakòb. Ki Jakòb tabata yama promé? Jakòb, tòg? Ki su nòmber a bira? Okey. Kiko Israel ta nifiká? Sí, e ta pueblo di Dios, sí, pero ki e ta nifiká? Ken bo ta? Okey. Sí. Pero nòmber ta nifiká karakter, tòg? Juist. Okey. Dus, nos mester yega na tin e nòm di e karakter di e yu. Si nos tin esun di e yu, nos tin dje tata. De bèrdat? Anto tiniendo esei, e ora ei nos por luminá e tera ku su gloria, bibando e bida. Esei e lès mi por bai kue tokó, pero nos mester tin e seyo di Dios. Ora nan mira e Yu ei, nos ei, nan tin ku mira Dios den nos. Ta asina ta, hermana Chetty? Jennifer, dies minuut mas. Ah, ok, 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 ok. Heri lubida koi, sí. Sí. Ok, hermana, uh, uh, ok, Jennifer a puntra e rey um, si e otro otro hendenan ta carné, toch? Komo pekadornan, nos ta yama nan kriaturanan, nan diabel so den tur versíkulo ku mi mira den Beibel. Den e versíkulo aki spesífikamente, e versíkulo aki na fin di mundu, Dios a bisa mi tin otro kandela den otro tou. Awor e e e uitleg ku ama e promé ta bisa ta bisando mi ku e kandela ei ta de rest van de van de wereld. E e uitleg ei no a konvensé mi. Pasobra si ta asina, dikon Dios no a kuminsá fe promé yama nos komo nos su yunan? Dikon el a separá su yunan for di e kriaturanan? Anto na final, e ta bisa su yunan tampoko, e ta bisa su karnénan. Ya, e ta bisa su karnénan, ke men e ta spesifiká e kos ei hopi di hopi duidelijk den e versíkulo Revelashon Ok, tan tempo ta wak Revelacion 14, Mateo 25. Ok, mi 25, 32. E ta bisa, I tur nashonnan lo wòrdu tresé huntu su dilanti. Tur nashon. Right? E no ta Israel so. Israel ta un nashon. No ta Israel so. Tur nashon lo wòrdu tresé huntu su dilanti, i ki lo hasi? Lo e separá nan un for di otro, manera wardadó ta separá kiko? Ke ta bisa kinan? E wardadó ta separá karné for di kabritu. Ke men bo tin karné, bo tin kabritu. Ok. I el a pone karné na su man drechi i e kabritunan na su man robes. Wak, kiko un kabritu ta hasi? Tin un verschil si entre un kabritu i algo gachu. E no ta humilde. Ok, e karné awo. Ok. E ta skucha su bos. Korekto, wak, wak. Ok, ok, e ta, e ta un ma, e ta skucha, eh? E ta skucha su bos. Ta di e brother a bisa algu? Ta ken ta bisa? Ah, ma ke a bisa warda un ratu, pero un hende ta bisa un kos. Chetty. Sí. Ok, tremendo. Ok, tremendo. Hey. Juist. Amen. Ok. Esun promé. Amen. Kon? Juist. Aha. E ora ei. Ok. Ke men ki nos tin? Ok, nos ta papia na e prinsipio, e aposento altu, brother. Sí. Juist. Juist, juist. Ja. Ok. Ok. Ja. Awor si. Awor tin un. Juist, juist. Awor, djis pa pa nos por rond af como ke pregunta bini. Ja, kinan door ku nos nos a kere den nos a kere den spiritu di profesia. E ta bisa nos tambe ku Dios en berdad hopi di su yunan Tifonan. E ta bis'é. E ta bisa bo foral den e buki di Eventos del Ultimo Dia, bo por les'é, e ta bisa bo Dios tin mayoria di su yunan den Iglesia Katoliko. Ke men di lo mai e otronan den Iglesia Katoliko ta tin hopi, pero nan no por keda den, nan tin ku sali. P'esei Revelashon 18:4 ta bisa, Sali fo'i djei, mi pueblo. Ok, pa bo no partisipá di nan pikánan i risibí di nan plaganan. Ta yama nan sali, ke me wak. Nos pa nos, nos ta wak, bo sa, e, e problema ta, nos ta wak ora hende drenta aki den, gol. Pero Dios no ta wak hende tin drenta aki den. Dios ta wak, Dios ta wak si hende ta, e kaminda tai ku e ta on ku Dios. Anto Dios awor ta bisa di e mes su pueblo, pasobra e ta bay sak'é fe kaminda e ta pa e bira un kuné. Bo wak e? Dus nos ta pegá, mi bròder bisa hopi bes nos ta pegá den religion. E hende tin un bira un aventista, anto e ora ei e ta bai shelu sigur. Kaminda tin hopi aventista ku no ta bai. Juist. Ti. Sí. Ja, ja. Sí. Korekto, korekto. Ke men di, de otro palabra, Dios en bèrdat tin su otro karnénan, pero e punto ta ku, laat nos bisa asina, nos problema ta, nos ta wak kos for di punto di bista di religion. Esei ta, esei ta nos problema. So, si e bira adventista, e ta salbá. Si e no ta adventista, pèrdí. Pero Dios ta wak i fo. Bes el a bisa, e tin i fo. Bes el a elogiá, manera bo bisa hoy, e sinturion, e, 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 e biuda di Nain, e hendenan ku no ta ni israelita, nan fe. Pasobra e di wak, ni e disipelnan men ta tin e fe ku e Señor ta tin. El a yam'é, kel a yam'é? Kachó. E di asin ki, a ni e kachónan mes, e muhé di, wèl, si bo tir'é bou mi, mi ta kom'é. E disipelnan lo hasié. Ta p'esei nan ei ta drenta okupá nos stulnan. Bo wak e? E men di, mi te, mi, sí. Sí, sí. Ami no ta no ta papia hopi, wak hopi ya lo no shobi hopi. Sí. Ami ta lesa. Ami tambe ta kere. Pero ora mi ta papia, mi ta papia namens Bijbel. Ya, sigur, sigur. Anto si mi usa algu di LOI, el a amplia ami su mente, klab'é na un versíkulo di Bijbel, Anto mi ta bisa, Hermano White a yuda mi klarifiká den forma di. Sí. Pero e kos ku bròder ta bisa i mi por biba kuné tambe, mi tambe ta sinta tende predikashi i mi ta tende un bròder ta bisa 75 bia LYD, pero niun bia Kristu a bisa. Ya, ya, ya. Anto e fout ei por wòrdu aki. Dus ami, si bo puntra ami si perspektiva awo aki ku loke Ellen White a hasi komo profeta di Palabra di Dios, ami no a mira otro. Mi ta di, mi ta clear and duidelijk, mi ta skonde. Pero ora mi ta papia, mi ta papia di Salbador Cristo Jesus. Ba, eigenlijk, e, wak, eigenlijk Ellen White ta papia di Jesus, pero e problema ta, Sí. Sí, sí, sí. Ante e, e, e kota ku nos mester por splika e palabra. Anto dor ku tin bes, juist, si bo no pasa den dje, anto yora ta fásil pa ku e Ellen White di. Pero ora bo pasa den dje, bo ta bisa e Bijbel ta bisa. Bo mester loke Ellen White ta bisa eigenlijk ta basá riba e Bijbel. Sí. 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 Yeah. D. Yeah. Yeah. Ja. Juist, we zijn. No. Sí, pero ese sowieso, ese sowieso e no ta den scritura. Sí. Bom, confirme. Sí. Hermana Chiati. Sí. Sí, het escrevi. A mim me não te mi tenho algo de primeiros escritos. Sí. Juist. Correcto. Sí. Sí. Ke ta? Mi no a skucha, ke ta? Wel, welke stuk? Nou, waar, waar, laat me, laat me just, laat me just recap. Ja, pero laat me, laat me just recap un rato pa nos por clausura. Nos tin ku wak, manera nos, dan e parti ki tambe bini, nos tin ku wak pa wak nos ta tuma bèrdat e partinan di Ellen White, nos ta sentral, nos ta sentral. Wak, nos e mundu ei fo, hopi hende, si? Juist. Juist. Ok, nos, nos, nos bisa atrobe, hopi hende ta bisa ku nos kreensia ta basá riba Ellen White, no riba Beibel. Nan ta bisa ei fo. Ta p'esei nos mester sòru pa tur lokual ku nos papia ta basá riba Beibel. Apesar ku bo tin Ellen White, sí, bo tin e, nos ta kere den dje, pero loke nos ta sali i fo kuné, e na tin un mira ku e ta bíbliko. Entonces, nos ta papia di morto, estado di morto, ku e Beibel. Si bo ke papia di don di lenga, ku e Beibel. E ta skibí, tur kos ta skibí. E binida di Hesus, Beibel. Santuario, Beibel. Huisio investigador, tur kos ta Beibel. Pasobra hopi bende ta bisa, no, huisio investigador, 1844, ah, e koe ta Miller ku kiko. No, Beibel e ta. Daniel ocho 14, toch? Daniel nuebe. Sí. Sí. Nan ta usa Beibel Santo. Ja. Juist. Sowieso. Juist, juist, juist. Ora oké, nos ta bai sera. Laga nos prepará mi rumannan pa e gritu duru. Esei e lès tambe ta hiba na dje. Yama ku nos por a bai den tur otro aspekto, pero e gritu duru ta importante. Ta e mesun mensahe di tres angel ta bai para bira e gritu duru, pero e tin ku bira e ku mi den dje. Bo mira, si mi ta pafó dje gritu duru mi tin un problema. Ok, mi tin ku bai sera, so maña grasia di tempu anto nos a pas'é mes. Ok, ban baha nos kabes pa nos por klausurá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo Señor ku nos por a dialogá huntu, studia huntu, kombersá ku otro tokante bo palabra. Pero Señor, souiso loke nos tin mester ta bo Spiritu Santu. Pasobra nos a mira ku apesar ku nos por tin mil i un konosementu, e konvensementu no ta na nos sino di bo Spiritu Santu. I p'esei nos mester dje Spiritu Santu i pa terminá obra, pa e gritu duru tuma lugá, nos tin mester di e último yobida, Señor. Pero p'esei, yuda nos tin e promé, Señor, eksperensia dje promé, pa nos por kana drenta e eksperensia di e último, e di dos i e último yobida, Señor. Danki, Tata. Permití ku e lès aki por wòrdu grabá den nos mente. Nos ta pidi tur esaki den nòmber di Hesus. Amèn. Ok, mi ta kontentu ku rumannan su input di e lès. Asina ta bai, asina nos ta studia, no ta bèrdat? Ya, awor sí. Back to basic. Esaki ta spesial pa nos hóbennan. Rumannan, hóbennan, ku hasi preparashon asina ku boso por partisipá na e Jeugdcongres aki ku ta tuma lugá tur aña. Esaki ta un invitashon, pero e ta bai tuma lugá te desèmber, te novèmber, di Vrouwencongres. Asina un aña pasa. Asina un aña ta bai pasa, laga nos bisa, mi ta kòrda aña pasá mes mi tabata pará pa duna e anunsio aki. Ke mende rumannan laga nos hasi preparashon pa nos por partisipá akinan tambe na e Vrouwencongres aki. Heldinnen uit de Bijbel. Esaki ta tur e anunsionan. Rumannan ta haña nan tambe den e app kaminda nos a pone tur e anunsionan asina ku rumannan por sigui nan. Laga nos hasi nos bèst, hasi esfuerso pa nos por partisipá na e sportdag ku ta bai tuma lugá mañan ku Dios ke, si rumannan por. Esaki ta tur e anunsionan. Laga nos tene awor, rumannan, reverensia asina ku nos ta bai den e parti di e kulto divino. Ku bon Dios por bendishoná rumannan grandemente. We're an anchor for those who are hurting. We're a harbor for those who are lost. Sometimes it's not always easy bearing Calvary's cross. We've been ridiculed by those who don't know Him and mocked by those who don't believe. Still, I love standing up for my Jesus. 'Cause of all that He's done for me. That's why I'm not ashamed of the gospel. Promé ku nos kuminsá nos kulto divino, rumannan, laga nos lanta para, laga nos ban move e kurp un tiki, nos ta bai kanta dos kantika, laga nos tene reverensia manera nos ta bai alabá Dios ku dos kantika. Nos ta bai kanta kantika dos 81, Kiko Bo A Hasi Pa Mi? Mi bida m'a duna i tur mi sanger mes pa bo por ta salbá di un morto tan robes. Mi bida m'a duna pa bo, ki b'a duna pa mi. M'a duna tur i tur pa bo, ki b'a duna pa mi. Mi tata i su kas, mi trono selestial, i tur mi a laga atras pa pena eternal. M'a larga tur i tur pa bo, ki b'a laga pa mi. M'a Laga tur i tur pa bo, ki ba laga pa mi. Muchu si m'a sufri, mas ku bo por konta. Margura di mas grandi pa bo por ta salba. Ma wanta, wanta tur pa bo, ki ba wanta pa mi. Ma wanta tur i tur pa bo, Ki ba wanta pa mi. Amen. Nos, amen. Nos ta continua cu cantica number uno, ocho, nuebe. Kiko mas por alegrá mi? Kiko mas por alegrá mi si no ta Señor Hesus, fiel i tierno i precioso, oh ki bon ta mi Hesus. Tur Mas ku bida nos ta kanta fuerte. Mas bonita Ta ku dies mile den Hesus mi ta mira. I su amor ta abundante, su gracia ta mas aya. Amen. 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 Kiko mas por alegrá mi si no ta Señor Hesus? Fiel i tierno i precioso, oh ki bon ta mi Hesus! Tur kos pa mi ta mi Kristu, mas ku bida e ta pa mi, e ta pa mi, mas bunita ku dies miles, den Hesus mi ta mira. Su amor ta abundante, su gracia ta mas aya, i su gran misericordia mas hundu ku laman. Tur kos pa mi ta mi Kristu, mas ku bida e ta pa mi, e ta pa mi. Mas bunita ku dies miles, den Hesus mi ta mira. Amen. Tur nos mester e ta duna, den dje mi tin tur bondat. Riba dje so mi ta konfia, e ta un den tur pa mi. Tur kos pa mi ta mi Kristu, mas ku bida e ta pa mi, e ta pa mi. Mas bunita ku dies miles, den Hesus mi ta mira. Na e awa kristalina ku ere de mi para. Ei pa semper lo mi kanta alabansa na e Rei. Tur kos pa mi ta mi Kristu, mas ku bida e ta pa mi, e ta pa mi. Mas bunita ku dies miles, den Hesus mi ta mira. Amen. Amen. Nes momentonan aki nos ta bai pasa pa orashon. Nos ke pidi nos ruman Steven ke por a hiba nos den un palabra di orashon. Brother Steven? O brother Steven no t'ei? Ok. Ok, paso, ok, mi no ta mir'el. Si, nos lo bai kanta un kanti, ah, brother Steven a yega. Nos ta promé ku nos bai resa, nos kier a punta tambe si tin rumannan meimei di nos ku kisas tin nos bisa problema ku salú òf algu ku rumannan ke pa nos hasi orashon p'e, enton nos ta hasié dirèkt, nos por trese n'e trono di grasia. Amen. Amen. Ok. Yes, ok. Ivette tambe, Shareska. Ja. Si? Ah, ok, ok, ok. Ma keda bisa algo. Bueno, nos ta bai ba nos kabes pa nos por bai hasi un palabra di orashon. Tata di amor, n'e momentonan aki Señor nos ta bin bo dilanti o Tata, nos ta gradeciu bo e previlegio Señor di por yega na bo trono di gracia. Manera bo palabra ta bisa pa nos acerca bo e trono di gracia cu tur confiansa, pasobra abo ta esun cu ta yuda nos den tempo di necesidad. Señor bo a mira tur e personanan cu a pidi oracion, Nos ruman Shareska tambe pidi pa su primu, Yvette p'e mes i pa su yu hòmber tambe, Tata. Nos a mira tur e otro rumannan tambe, mi mama, Chetty, Jennifer i e sobranan tambe ku a pidi. Señor, abo konosé nan deseo, nan nesesidat di nan kurason, Señor. Bo sabi kiko ta e kos ku nan ke pa bo por move den dje, o Tata. Nos a pidi tambe pa tur e sobranan ku si tin hendenan malu meimei di nos, ku por tin kualke diferensia di kualke malesa, nos sabi ku den bo palabra, Señor, hende asta hende morto ba lanta for di for hende ba lanta for di morto. Ba kura tur tipo di malesa, lepra, hende siegu, hende lam, tur manera, Señor, no tin nada difisil pa bo. Ta p'esei, Señor, nos ta aserká e trono di grasia ku fe i konfiansa. Awe me hinta, Señor, sabiendo ku abo ta e dòkter riba tur dòkter, abo ta nos sanadó, manera bo palabra ta bisa. P'esei, o Tata, sana, kura e personanan ku ta malu awe, Tata, nos ta pidi, i e personanan ku tin otro petishonnan, Señor, ku tambe bo por supli nan nesesidat, o Tata. Kisas ta trabou, kisas ta problema finansiero, kisas ta un kas e personanan ta buska, Ku abo por proveé, pasobra pa abo nada no ta imposibel. P'esei, o Tata, awe merinta nos ta gradisí Bo, Señor, tur esakinan, tur e petishonnan ku ya Bo a skucha, Tata, nos ta gradisí Bo pa nan di antemano, nos ta pidi esakinan den nòmber di Hesus. Amen. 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 Nos ta keda pará i nos lo bai kanta kantika 262, Tin un dushi spiritu akinan. Tin un dushi spiritu akinan. I mi sa ku ta Spiritu di Señor. Goso tin den kada kara. Pasobra nos ta sinti ku e ta serka nos. Santu Spiritu, fiel selestial. Keda aki i yena nos ku bo amor. Nos. bo tin pa medio di Dios. Laga nos resa. Eterno Dios i Señor ku ta biba den e alturanan di shelu, alabá i glorifiká ta bo santu nòmber awor i den tur eternidat. Awe meinta nos a bini akinanan huntu, Señor, pasobra bo a permití nos, asina i ku nos por duna bo e alabansa, e gloria, majestat, poder, adorashon ku bo so meresé. Nos ta pidi bo pa bo ta meimei di bo pueblo awe mainta, pa asina i ku bo por move ku poder todopoderoso. I asina, o Señor, ku ora nos sali fe di e lugá aki, nos por tabata sigur ku abo tabata meimei di nos. Danki pa tur e kosnan aki. Pordoná nos di tur nos faltanan, limpia nos di tur inhustisia, di tal manera ku, Señor, e servisio aki e por glorifiká bo santu nòmber i e por ta aseptabel den bo presensia, pasobra nos ta pidi tur e kosnan aki den nòmber di Hesus. Amèn, Señor. Nes momentonan aki mi ke hasi oportunidat di duna un bon bini na kada un presente awe meinta. Bon bini den e kas di Dios, danki pa a skohe Refugio awe meinta pa bin adora adora ku no. Ken ta super contento awe meinta? Ken ta mas ku contento de hoor? E no ta overtuigend. Pero, ok, nos lo tin nos motibonan. Pero nos tin tur motibo di ta felis i contento ku bida den kas di Dios. Pa gradisiele pa tur kos bon ke la hasi pa bo. Ta bèrdat? Bon bini awe meinta, sinti bo bon. Pa mi ta un honor di hasi esaki y muy especialmente extra mi ta duna mi mama un bon bini, masha tempo mi no a hasi esaki. Dus bon bini mi mama y tur otro mamanan y tur otro adulto, chikito, tur otro hende, mi ta laga nu hende afo. Dus awe meinta tambe e oportunidad ta pa yama e diacono dilanti pa asina por encarga cu ofrenda, mientras cu mi ta pidi congregacion pa asina por abi of busca e Bijbelnan y abi esaki na Marco 13 y un beki nos ta bay lesa versiculo 35 te cu 37. Ok? Amen. Nos ta pidi diacononan pa haci encargo di e ofrenda. Mientras nos ta bay cantando. Ta mas bendiciona pa duna cu. Amen. Ta mas bendiciona pa duna cu ricibi. Trece bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wordo demostra dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur bo amor na bo Señor. Ta mas bendiciona pa duna cu ricibi. Trece bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wordo demostra dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur bo amor na bo Señor. Nes momento nan aki mi ta pidi congregacion cu nos por lanta para, asina nos por reza e lectura biblico y duna respet na palabra di Dios. Marco 13, versiculo 35, 36 y 37 nos ta bay lesa. Y e ta bisa asina aki, P'esey, keda alerta, pasobra boso no sa ki ora e Señor di cas ta bin, sea anochi, meianochi, ora gai ta canta, of mainta, pa e no bin diripiente y haña boso na soño. Y loke mi ta bisa boso, mi ta bisa boso tur. Keda alerta. Palabra di Dios. Amen. Nos ta bai hasi un palabra di orashon pa e ofrenda. Bondadoso i amoroso Dios ku ta biba den alturan di sielu, bo nòmber sea glorifiká, santifiká i obe pa semper. Señor Dios, nos ta bin bo dilanti humildemente awe meinta, Señor, pa trese nos ofrenda di gratitut na bo. Tata Santu, mi ta pidi bo, Señor, bendishoná kada un ku a duna. I esnan ku no por ta tin, Señor, duna nan oportunidat, Señor, pa otro okashon nan por hasi esaki tambe. I esaki por yega kaminda mester yega, Señor, ku bo evangelio por wòrdu avansá. Danki, Señor, nos ta pidi e kosnan aki, i awe tambe, Señor, nos ta pone nos ruman Alexis Meriana tambe den e oracion aki cu ta bay trece palabra di bida pa nos cu a bin scucha. Percura, Señor, pa nos habri nos curason y nos mente, y Señor, dota e predicador aki cu e palabranan cu nos tin mester, Señor, pa pasa den e bida aki cune. Danki, Señor, pa scucha nos oracion, danki pa salba nos, danki pa pordona nos, nos ta pidi tur e fabor y gracianan aki Den nòmber santu di Kristu Hesus. Amen. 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 Nes momentonan aki no a keda nada otro, nos ta pidi nos ruman Alexis Meriana pa pasa dilanti pa asina ku e por kibra e palabra pa nos awe. Yes. Rumannan di mi parti tambe, bon dia na kada hende ku t'ei presente kinanan. Bon bini i un felis Sabat tambe alabes, segun ku bo ta akinanan honrando Dios ku bo presensia. Awe meinta nos ta bai ta nos ta bai tin un mensahe sumamente importante, sumamente vital, un mensahe ku sigur sigur den e tempu aki ku nos ta biba e ta un mensahe na su lugá. I e mensahe aki, mi rumannan stimá, awe meinta mi tin ku bisa bo ku e ta parti di un seri ku Dios a inspirá mi kuné. E ta e promé mensahe komo fundeshi di henter e serie akí. So, awe meinta mi ta bai ta kompartiende ku bo. Por fabor tuma pèn ku papel pa bo hasi bo anotashonnan, pasobra nos ta bai ta profundo awe meinta atrobe den e Palabra di Señor hasiendo investigashon. Ya. Segun manera bo ta prepará bo instrumentnan di skibi i skibi riba dje, nos ta bai ta hasiendo un palabra di orashon chikitu pa asina ei ku nos por abarká lo máksimo ku ta posibel un bes aki ora ku nos start. Laga nos resa. Nos Dios eterno, E momento a yega awor aki pa nos habri bo Palabra Santo. I Señor, nos no ke haci esaki sin prome invita e presencia di bo Spiritu Santo, esun cu a inspira esnan cu a skibi e Scritura. I nos ta convenci cu Señor e mes tambe ta esun cu por duna comprondemento di dje. Señor awe meinta tuma mi completamente den bo man y usa mi como un instrument pa asina y cu bo por revela, comparti cu bo pueblo locual cu bo ke comparti cu nan y duna bo pueblo un curason receptibel. Prepara nan pa asina y Señor cu bo palabra por haña un lugar den nan curason y haci e transformacion necesario. Asina i preparando kada un di nos pa bo pronto binida. Danki pa tur e kosnan aki, nos ta pidi i gradisí den e nòmber santu di Kristu Hesus. Amèn, Señor. Bueno. Rumannan, awe meinta nos ta bai ranka sali den e buki di Mateo kapítulo 24 komo punto di salida. Bo sa ku ora ku E disipelnan na un dado momentu, despues ku nan a kaba di sali for di e tèmpel. I ku Hesus a dirigí nan einanan riba e seru, ya, nan a pasa bai i bo sa nan tabata bisando Hesus òf nan tabata bezig ta papiando ku Hesus enkuanto di e tèmpel di Yerusalèm. Awor, den e tempu ei e tèmpel di Yerusalèm e tabata un di e shete wonderennan, manera nos ta bisa awendia, di e tempu ei, pasobra e tabata un di e lugánan hopi bunita den e tempu ei. Anto, miéntras ku nan ta papia ku Hesus enkuanto di e bunitesa di e tèmpel, Hesus ta respondé nan algu ku nan mes a keda di shòk. Ya, pasobra nan a pensa kisas ku Hesus lo wòrdu impreshoná dor di e bunitesa di e tèmpel, pero Hesus tabata wak muchu mas ayá den futuro na e destino ku e tèmpel aki lo lo risibí òf lo haña. Ya, Hesus a mira kaba ku e tèmpel lo wòrdu destruí, pues Hesus su mente tabata muchu mas ayá ku e bunitesa di e tèmpel. Pero e ora ei despues, ora ku Hesus a bisa nan esaki, nan ta presentá awor, ya, un tiki di shòk, anto nan ta kuminsá puntra Hesus e pregunta aki, Ki tempu e kosnan aki lo sosodé, i kiko lo ta e señal di bo binida i di e fin di tempu? Riba kual e ora ei bo sa kon bo ta ferwagt ku Hesus lo duna nan un kontesta, pero akinanan awor Hesus ta habri henter e panorama di futuro dilanti di su disipelnan i e ta mustra nan práktikamente kiko ta bai sosodé den futuro. Anto e ora ei, mi rumannan stimá, wak, Hesus deskribiendo di un manera eksakto, presis, kon e dianan ku ta bai presedé e final di e historia di tempu, Hesus a deskribí ku eksaktitut i el a splika nan diferente kos. Awor, wak, hasiendo esaki, Hesus tabata dunando evidensia palpabel di su divinidat, di ku e ta Dios. Dikon? Pasobra ta solamente unu ku ta Dios, ya, por revelá futuro. Den e 44 aña ku mi tin di eksistensia akinan, mi no konosé niun un humano ku por revelá futuro. Tin ora den stat Kualke stat, Den Haag, Rotterdam, bo ta haña e hendenan ku ta pretendé di konosé futuro, ya, nan ke probechá di hende pa gana sèn, pero ruman stimá, pa bo por revelá futuro, ya, e ta rekerí omnisapiensia. Anto omnisapiensia ta un karakterístika ku ta eksklusivamente divino. Su orígen ta divino ke men di ningun humano por predisí futuro. Pues Hesus akinan ta dunando evidensia kla, Mi ta Dios, ata mi ta revelá futuro den bosnan bista kinanan, no tin nodi di duda den mi. Mas ainda, segun Hesus a deskribí tur e señalnan aki a pie de la letra, mi rumannan stimá, e tabata indiká tambe tres kos masha importante. Unu, ora ku boso mira e señalnan aki ta kumpli, sabi ku e Dios òf esun ku a papia nan, e ta konfiabel, 100%. Ya? Di dos punto ku nos por mira òf saka for dje kos aki ta, esun ku a papia nan, su palabra ta 100% konfiabel. Ya? I e punto numero tres ta, a, ku si e Dios òf esun ku a revelá nan ta konfiabel, su palabra ta konfiabel, anto e ora e promesa ku el a hasi ku lo bin, ki bo ta pensa di dje? Ya? Fe ora ku tur e señalnan kumpli, bo no por pensa ku e e e e promesa ku e di, Mi ta bin bèk, por keda sin kumpli. Pasobra esun ku a bisa, e ta konfiabel. Ya? E ta Dios riba tur kos, e por predisí futuro, e por bisa presis kiko ta bay pasa, t'esei Hesus a hasi presisamente. Ya? De ora Hesus ta bai deskribiendo, mi ruman stimá, práktikamente tur kos ku el a bisa nan. Hesus a papia ku nan enkuanto di, wak aki, Hesus a touch e terenonan aki, riba e tereno religioso e di, mira, lo tin engaño, ya? Lo tin Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta pa gaña hopi hende. A Hesus a papia enkuanto di e e e e e arena polítiko. Lo tin guera i rumornan di guera. Ya? Mas ainda, Hesus a bai riba e e tereno òf e arena di medio ambiente, e di lo tin temblornan, desasternan natural. Mas ainda, Hesus a papia over di e arena patológiko, ke men ku tin di aber ku malesa. E di, Lo tin kiko? Malesanan di proporshon pandémiko. Ya? Asina Hesus a sigui relatá, ya, riba e tereno eklesiástiko, hostilidat i persekushon. Ya? El a sigui papia riba e tereno familiar, e di, A famia ku famia ta bai traishoná otro. Asin'ei Hesus a deskribí, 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 pero ta yega e kaminda kinanan ku Hesus awor ta bai bisa algu sumamente importante. Ya? I wak, si Hesus a bisa tur e kosnan aki, Predisí futuro ku tur e konan ku el a bisa ku tur e eksaktitut, pero si Hesus no a laga esaki atras, tur e konan ku Hesus a bisa lo lo no tabata di ningun di ningun uso. Ya? Skucha bon. Despues ku Hesus a kabi papia, bira ku mi un ratu den e buki di Marko kapítulo diestres. Hesus a predisí tur kos. Hesus a bisa ki ta bai pasa. Ya, e disipelnan tin awor un bista kla kiko ta bai pasa. Pero awor, kiko kiko nan tin ku hasi, ya, meimei òf de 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 den e kuadro di tur e konan ku ta bai pasa aki? Ya, den e buki di Marko kapítulo diestres, Hesus ta kuminsá e ora ei, nan mi kuminsá na versíkulo 33. Hesus ta bisa den e versíkulo akinan, e ta bisa, Tene kuidou. Ya? Anto kaba e siguiente palabra ta bisa, Keda alerta. Mi ta gusta ku e papiamentu ta bis'é. Na ingles e ta bisa, Be watchful. Ya? Sea vigilante, pasobra boso no sa ki ora e tempu ta yega. Ta manera un hende ku a bai hasi un biahe, ya, kende a laga su kas i a pon'é na enkargo di su esklabonan, a duna kada un su tarea i tambe a ordená e wardadó di porta pa hasi kiko? Keda alerta òf keda vigilante. P'esei, Keda alerta, pasobra boso no sa ki ora e señor di e kas ta bin, ku ta sea anochi, meianochi, ora gai ta kanta òf meinta, pa e no bin diripiente i haña boso na soño. I ora Hesus ta bisa, I loke mi ta bisa boso, ku ken Hesus ta papiando? Rumannan, mi tin mag di hala e kos aki un tiki mas patras? Ya? Hesus ta papiando ku su disipelnan, Loke mi ta bisa boso, mi ta bisa na tur. Ke men ku otro palabra, e lokual ku Hesus ta bai bisa aki, e ta transedé tempu. Ke men di, Hesus ta bisa su disipelnan den su tempu einanan, pero e e e e e e kos ku Hesus ta bisa aki, e ta reach mas ayá ku djis e tempu di e disipelnan. Loke ku mi ta bisa boso awoki, Awe, den e tempu aki, mi ta bis'ele na tur hende, den tur generashon, no importá kua tempu nan ta biba den, miéntras ku wak tempu ta dura, e komando aki òf e lokual ku mi ta bisa aki, e ta keda vigente. Loke ku mi ta bisa boso, mi ta bisa na tur. Vigilá. Awor bo sa, ora ku Hesus ta bisa e palabra aki, vigilá, Hesus ta usa e tegenwoordige tijd di e e werkwoord, eh, gregoreo, e ta usa e palabra gregoreitei. Ya? Ku ta nifiká, mi rumannan stimá, ku e lokual ku Hesus ta bisando akinanan, E ta un kos ku e tin ku tuma lugá riba un base kontinuo òf konstante. Ya? Mas ainda, e moet ku Hesus ta usa den e verbo aki ta e moet imperativo, ku ta nifiká, mi ruman stimá, ku lokual ku Hesus ta bisando akinan, e no ta un sugerensia ku Hesus ta dunando. Hesus no ta dunando un opshon. Ni tampoko Hesus no ta bezig ta bisando un opinion, sino ku otro palabra, Hesus ta dunando un òrdu akinan. Ke men di, vigilansia ta un òrdu divino, òrdu djariba. E ta un komando ku Hesus ta duna pa hasi e akto aki den e kuadro aki, vigilá konstantemente. Ke men di ku otro palabra, no ta bai tin den eksperiencia di e bida kristian ku e kristian ta yega un kaminda ku e por lean back. No stei? Sino ku otro palabra, e bida di e kristian e ta un bida di un aktitut konstante di vigilansia. Ya, ke men di, Awe vigilá, mañan vigilá, otro siman vigilá, otro añ vigilá, meinta vigilá, mèrdia sigui vigilá, anochi meianochi numerop, vigilá, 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 vigilá ta e sleutelwoord awe meinta. Si bo tiu bai ka ku bus ku tram awe, kere mi ora bo sali fushi aki den, aha, e prome ko ku bo ta bai bisa shofèr ta vigilá. Ha, pasobra mi ta bai pòmpe den bo kabes awe meinta. Ya? Anto ora bo ta puntra wak si Hesus a pone asina tantu énfasis riba e asuntu aki di vigilansia, ya? Dikon e kos akí ta asina importante? Ruman, bo sa tin bia ora ku nos lesa tipo di kosnan asina akí, nos ta pasa nan, nos ta pasa nan voorbij, ya, lesa nan superfisial, pero kere mi, Ora ku nos studia, zoom in den e Palabra di Dios, nos ta bai mira kosnan, ya, ku promé kisas nos no a mira, pero ku Dios ta permití nos pa mira nan i deskubrí nan. Kere mi ku e asuntu aki di vigilansia, ya, e pos ei ta hundu. Bo ta komprendé ki mi ke men? Ya? Ke men ku otro palabra, e asuntu di vigilansia aki e ta muchu mas ayá di loke hende ta pensa di dje. Ya? Bo ke mi bisa bo un kos awe meinta, hopi bia ora nos tende di vigilansia, esaki ta e aktitut ku nos ta tuma. Nos ta sinta asina aki na kas, den nos stul, nos ta pega televishon. Ya? NBC, ABC, CNN, e tipo di news stations nan ei, anto nos ta bai sinta pa nos wak kiko Papa a hasi, kiko Obama a hasi, kiko Biden ta hasiendo, kiko tur e hendenan ei ta hasiendo. Anto den e kuadro ei, despues ora ku nos no tin, ora ku nos no ta tin sufisiente na e news stations nan na televishon, Nos ta bai check awor e new e e e e e nan mi yama nan e korantnan. Breitbart, eh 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 kiko mas? Eh The Phoenix Star i tur e tipo di konai pa nos por wak. Nos ta keda bisa, ate ba mira CBDC, nan ta bai pone sèn digital. Ha? Na, ata nan a subi sero ya dies mandamentu di klimaat, anto e kosnan aki konstantemente nan ta hou nos bezig. Awe e pregunta ta esaki, Wakiendo tur e kosnan ei, e kos ei ta hasi bo un kristian vigilante si òf no? Pero jammer genoeg, hopi di nos ta esei ta nos aktitut. Ya? Anto e ora e pregunta ta awe meinta, ora ku Hesus a bisa vigilá, awor no no wak, no komprondé mi malu awe meinta, ya? Wak, nos sa ku profesianan mester yega na kumplimentu, no ta bèrdat? Awor pa nos por konfirmá e profesianan aki ku nan ta bèrdat, nos mester vòlg notisia. Ya? Pero mi rumannan stimá, ora ku e bira nos aktitut ku nos ta kuminsá pensa ku e kosnan aki ta e kosnan di mas importante, einan e kos ta sinta. Ya? Awor e kos ta bin. Dus, e ta e ta importante pa nos wak i keda wak e señalnan. Ke men ku otro palabra, nos mester tin un bista vigilante. Ya? Pero e no ta keda solamente na bista vigilante. Ya? Bueno. Dis bòltu bai ku mi un ratu den e buki di Mateo kapítulo 24, por fabor. Mateo kapítulo 24. Laga mi mustra bo un kos awe meinta purá. Ok, promé ku nos bai nana, na mi dis duna bo un tiki definishon di e palabra gregoreo, ya, e ta nifiká ta alerta, e ta nifiká wak. E ta nifiká paga atenshon pa no sosodé ku pa motibu di negligensia i indolensia, ke men di ku bo ta na, bo ta biba manera na soño, ya, un kalamidat destruktivo ta bin diripiente riba bo. E ta nifiká duna atenshon strikto, ta kuidadoso, ta aktivo, ya. E ta pa keda lantá, e ta pa sea vigilante, ok. A mi bula, bula tur e kokio. Ok, na mi bula esaki tambe eventjes den purá. Mateo kapítulo 24 un rato, rumannan. Pasobra mi ke, mi ke pa nos wak algu sumamente importante den Mateo 24 i mi ke pa nos mira dikon ta importante pa nos zoom in. Ok? Den, den e kapítulo aki, den e versíkulonan aki, Hesus, bo por bisa, e ta, e ta menshoná eigenlijk e mesun palabranan ku el a menshoná awor ei den Marko kapítulo 13. Pero Mateo tin algu aki den nan ku ta di suma importansia pa nos por para ketu riba dje. Hesus ta bisa, ora bon, e ta kuminsá su, e ta kuminsá e diskurso bisando, Sea alerta anto. E mesun palabra griego, gregoreitei, ya? Pasobra boso no sa ki dia boso Señor ta bin. Ma sea sigur di esaki, ku si e kabes di kas tabata sa den ki ora di anochi e ladron tabata di bin, e lo hasi kiko? E lo a keda alerta i lo no a permití pa kibra drenta den su kas. Awor, laga mi wak kuantu di nos, laga mi wak kuantu di nos ta wak ku wowo di águila awe meinta. Versíkulo 44, Pa e motibu aki, Boso tambe sea prepará, pasobra e Yu di hende lo bin na un ora ku boso no ta pensa. Ken por bisa mi kiko el a nota den e versíkulo akí? Prepará. E ta un advertencia. Ya. Ok, ok, ok. Ya. Si, no. Den e versículonan ku nos a kabi lesa hoy, ya, Hesus ta hasi un, òf Hesus ta pone algu akinanan ku ta di suma importansia pa nos por kèche. Ya. Pero wak, wak, na, na, na mi lo laga bo den suspenso. Wak kiko, wak kiko Hesus ta bisa na promé lugá. Den e versíkulo 42 e ta bisa, Sea alerta anto. No ta bèrda? Pero wak e ta bisa den e versíkulo 44 awor. Boso tambe sea Nos ta mira? Na ingles e ta bisa, Be ready. Sea kla. Awor, skucha bon awor. Loke Hesus ta mustrando nos akinan ta, ta ku n'e momentu ku bo ta vigilante, bo ta prepará òf kla. Bo ta ei? A? Bo ta mira dikon Hesus a pone énfasis riba vigilansia? Pasó Hesus sa ku ora ku vigilansia Ta e aktitut dje kristian ta e úniko manera ku e ta prepará òf kla. Nos ta mir'é? Anto ta p'esei awe meinta, ruman, ta p'esei nos tin ku pone hopi atenshon na kiko vigilansia ta enserá. Paso si Hesus ta konekt'é ku ta kla òf prepará, anto e ora ei mi ta kere, mi rumannan stimá, ku e bida kristian aki, tur loke ku Hesus ta rekerí di nos ta pa nos ta vigilante. Nos ta ei? E kos aki ta algu serio, rumannan stimá. Ya? Skucha bon. Laga mi bai ku bo e ora ei. Ban bèk e ora ei na Revelashon kapítulo diesseis, eventjes. Ya? Aki na aki. Ya? Revelashon kapítulo diesseis, versíkulo diesinku. Ya? Den e versíkulo aki, Hesus ta kuminsá na pronunsiá un bendishon. No bèrdat? Anto e bendishon aki Hesus ta pronunsi'é riba e hendenan ku tin e aktitut ku Hesus ta bai menshoná. Tende bon ke e ta kuminsá bisa. E ta bisa, Mira mi ta bin manera kiko? Manera ladron. Ya? Laga nos para un rato einan eventjes, pa nos por los op esei promé. Ya? Den ki evento Cristo ta bin manera ladron? Ok? Esei ta e naturalesa, ya, di dje. Pero Den ki evento e ta bini onverwacht? E hermana aki ta bisa ora ku e bin bèk. Ke men di e hermana aki ta hasiendo referensia na Kristu su segunda binida. Ta bèrdat? Ora ku e bin bèk. Ya? Den ki evento Kristu ta bin manera ladron? De eventonan di ultimo tempu. Ok, tur momento. Hopi bon, hopi bon punto di bista, mi ruman. E ta hopi bon punto di bista. E ta hopi bon punto di bista. Ya? E ta un punto di bista hopi, hopi clever. Ya? Pero scucha bon awor. Ora cu e ta bisa, Mira, mi ta bin mane ladron, ya? Despues e ta bisa, Bendishoná ta esun ku ta hasi kiko? Oké, awor nos ta haña ku Hesus ta añadí algu mas aserka. Nos ta mira? E di, Keda lantá òf vigilá i ku bo paña bistí. Ya? Awor wanta un rato awor. Na mi duna bo un tiki dje background kaba nos ta bai bek n'e ladron tambe. Loke Hesus ta bisando akinan tabata algu ku tabata tuma lugá den e tempu ei. Bo sa ku ora ku, ya, no ora ku, awendia nos no tin e problema ku nan tabata tin den e tempu ei, ya. Awe nos por sinta aki den trankil, ya, sin tin miedu di ku, na mi bisa, ehérsito di Tilburg a presentá dilanti nos murayanan aki bou. Ta berdad? Bati alarma, korementu, nos no tin e problema ei. Pero den e tempu ei sí ta tine, ya? Ku ki un momentu ku ta e enemigu por aserká e murayanan, anto ta esei tabata si nesesario pa pone watchmannan riba e murayanan pa vigilá. Den e kuadro ei, ya, den e e asuntu di vigilansia ei, tabata tin e tabata tin e e e nan mi yama e e kustumber ku hopi bia e watchmannan nan tabata kita nan paña on duty, anto ki ta pasa si sosodé ku por ehèmpel alarma bai, hopi bia nan ta den pániko na kareda anto nan ta bana katuna bai laga nan pañanan. Anto nan ta kore bai sunun dilanti nan koleganan. Ta bèrdat? Pero ta tin otro un kos mas. Si, laga nos bisa, e shèf di e watchmannan ta hasiendo su rònda riba muraya p'e chèk ku tur hende ta on duty i e yega e topa un di e watchmannan ei drumí on duty, ki e tabata hasi? E tabata kita su paña, kim'é su dilanti i mand'é bai dilanti di su koleganan tur na bèrgwensa. Ta p'esei Hesus ta bisa, Ba mir'é, Hesus ta bisa, Vigilá òf keda lantá, pasobra kiko? E riesgo t'ei pa pèrdè bo bistí. Ke men di ku otro palabra, vigilansia i bo bistí ya ta estrechamente konektá ku otro. Ya? Miéntras ku bo ta vigilá, bo ta keda ku bo paña bistí. Pero si vigila, si bo sistema di vigilansia ba òf deaktivá, bo ta bai pèrdè bo bistí. Nos ta mira? Dus, ta sumamente importante, anto ta p'esei awor, pa motibu ku Hesus ta mira òf e ta bisa, Mira, mi ta bin manera ladron, ta p'esei e ta e ta bisa, Keda lantá i ku bo paña bistí. Kiko e ke bisa ku e ta bin manera ladron? Rumannan stimá, skucha. Den Mateo 22 versíkulo 11 den e fiesta di kasamentu pa mi mustra bo e meinta, ora ku e rei a drenta pa wak e invitadonan, el a bini ku aankondiging? Òf ta bin el a bin paden? Papia ku mi. Ha? Bin el a bin onverwacht. Presentá el a presentá diripiente. I siendo ku nos sa ku e parábola ei di e fiesta di kasamentu, ya, e entrada di e rei, ya, ta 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 duna inisio na e huisio investigativo, bin manera ladron no ta segunda binida di Cristo, sino bin manera ladron, mi ruman stimá, ta Cristo biniendo na bo nòmber diripiente den huisio. Bo no sa ki ora e ta bin na bo nòmber. Ta p'esei m'a bisa awoi, e kontesta ku e bròder aki a duna awoi ta un kontesta clever. P'esei Hesus a bisa tambe, Wak, bo no sa ku ta meianochi, bo no sa ku ta ora gai ta kanta, bo no sa ku ta mèrdia, bo no sa niun momentu, ta p'esei e ta rekerí di bo pa bo sistema di vigilansia ta aktivo kompletu tur dia, diariamente, tur ora bai. Ya. Ta e ideanan ku Hesus ta bin diripiente paso bo no sa, e no ta bini ku ningun anunsio. Anto ta p'esei Hesus ta bisa bo, keda lantá. Anto mas ainda, keda lantá hasiendo kiko? Keda ku bo paña bistí, ruman. Pasobra, bo a mira awor? Den e mesun parábola ei, kòrda bon, kiko tabata e kos di mas importante ku e rei ta drenta pa chèk? No ta bo bistí? Nos ta mir'é? Awor nan mi puntra bo un pregunta. E hòmber aki ku nan a gar'é den fiesta sin paña i kasamentu, e tabata un hende vigilante? Kon nos por sa ku e no tabata vigilante? E ta tin paña. Kòrda bon ku Hesus di, Bendishoná ta esun ku keda lantá òf vigilá i su paña bistí. Si bo no ta vigilando, bo ta pèrdè bo bistí. Paso den e asuntu di vigilansia, mi rumannan stimá, ta ideanan ku bo ta develop bo bistí i mantené bistí. No sei? Ta p'esei m'a bisa ku vigilansia ta muchu mas ayá di loke nos ta pensa. Ya? Mi ta bai mustra bo un bes aki si. Pero laga mi lesa Revelashon tres ku bo. Skucha bon ke Hesus ta bisa. E ta bisa, Skibi na e angel di e iglesia di Sardis, esun ku tin e shete spiritunan di Dios i e shete streanan, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan. Ku bo tin e nòmber di ta bibu, ma bo ta morto. E siguiente palabra ta kiko? Spièrta òf vigilá. Ta bèrdat? Tur kaminda ku nos mira e palabra spièrta, keda lantá, nos ta bai nos ta bai tradusiel komo vigilá. Vigilá i fortalesé e kosnan ku a keda ku kasi a muri. Pasobra mi no a haña bo obranan perfekto den bista di mi Dios. P'esei, kòrda loke bo a risibí i a tende, i ten'é i repentí. Wak awor. P'esei, si bo no vigilá, ki ta pasa? Nos ta mira? Lo mi bin man'é ladron, i lo bo no sa ki ora mi ta bin riba bo. Awor, den e versíkulo kuater mesora awor nos ta mira, Ma bo tin algun hende na Sardis ku no a mancha nan paña, i nan lo kana ku mi na blanku bistí. Nos ta mira? Atrobe bistí ta wòrdu menshoná. No ta bèrdat? Anto wak awor, pasobra nan ta digno. Esun ku vense lo wòrdu bistí na paña blanku i lo mi no kita su nòmber for di e buki di bida. Bo a mira? Ke men di ku otro palabra, vigilansia ta bai pone ku bo ta bai mantené asta bo pa, sorry, asta bo nòmber den e buki di bida. Kon importante vigilansia ta e ora ei? Nos ta mira ku e ta bai muchu mas ayá ku djis sinta wak NBC ku ABC ku e tipo di konai. Pero esaki ta e konekshon. Skuch'é bon. Bista vigilante ke men wakiende profesianan, komprondiendo nan, konfirmando nan atraves di notisia, e mester hiba nos na un bida vigilante. Mi tin ku bolbe bis'é. Un bista vigilante, ya, wakiendo e profesianan, komprondiendo nan, konfirmando nan atraves di notisia, ya, e tin ku hiba nos na un bida vigilante. E tin ku hiba nos na un aktitut vigilante. Ya? Dus esei ta e konekshon. No, no, nos no ta ekskluí e profesianan, no, nan ta importante. I dikon nan ta importante, mi ruman stimá? Pasobra wak, profesia e ta yuda nos komprondé tempu. Anto tempu ta yuda nos komprondé kiko ta nos deber, kiko nos tin ku hasi. Ya? Bo ke konfirmá esei? Skibi riba bo papel. Promé Krónikas, kapítulo 12, versíkulo 32. Ya? Romano, kapítulo 13, versíkulo 11. Sí? Promé Krónikas, kapítulo 12, versíkulo 32. Ya. Tin un hende ku por lesa e versíkulo ei pa mi ku un stèm fuerte. Promé Krónikas kapítulo 12 versíkulo 32. Sumamente importante, ruman. Ora ku nos ta komprondé tempu, nos ta komprondé kiko ta nos deber. Ya? 32, sí. Di e yu hòmbernan di Iskar, hòmbernan ku tabatin komprondementu di e tempunan, ku konosementu di loke Israel mester hasi, nan hefenan tabata doshe i henter nan famia tabata bou di nan man. Nos ta tende? E yu hòmbernan di Isakar, meimei di e pueblo di Israel, nan tabata tin konosementu di tempu A Anto nan tabata sa i kon nan ta tin e konosementu kiko Israel mester hasi. Bo a mira? Pasobra tempu ta siña bo kiko bo tin ku hasi. Por ehèmpel, laga mi dis ku e un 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 ehèmpel simpel. Ora ku nos wak, ora ku nos wak e e e e profesia di 70 siman, no bèrdat? E timeline ei. Ya. Dios a deskribí kla riba e timeline ei kiko e pueblo di Dios tin ku hasi. Nos ta ei? Ya. Kuantu di nos tin e picture di e timeline ei den kabes? Ku ke ta kuminsá? Ku e òrdu òf e dekreto pa restourá i rekonstruí. Ta bèrdat? Despues nos ta yega na e konstrukshon òf reedifikashon di e di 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 Jerusalèm. Despues e ta hiba nos te aya na e ungimentu di Hesus. Ta bèrdat? Dus, Dios ta bezig ta mustrando nos, ya, kiko t'e konan ku nos tin ku hasi den e timeline aki. Nos t'ei? Romano kapítulo 13 versíkulo 11 ta bisa, I hasi esaki konosiendo e tempu ku ya no ta tempu mas pa nos drumi. Òf e ta bis'ele, e ta tempu pa nos lanta. Bo a mira? Ke men di, bo konosé e tempu, bo sa ki bo tin ku hasi. Ya? Dus, tempu ta importante pa nos por komprondé tempu, anto profesia ta duna nos e konosementu ei di tempu, pa nos por sa kiko nos tin ku hasi. Oké? E pregunta mas klave ta bin, ruman, kuantu tempu mas mi tin? Pa mi sa ki mi tin ku hasi. A mi dis konfirmá ku bo. Na mi dis konfirmá ku bo ku binimentu di Hesus manera ladron e no ta e segunda binida di Kristu. Skucha bon, mi ruman stimá. E Señor kende boso ta buska lo bini na su tèmpel di ripiente. Ken por soportá e dia ku e ta bini? Ken por para ora e aparesé? Pasobra e ta manera un kandela di un refinadó i manera e abon di un labadó di paña. I e lo sinta manera un refinadó i purifikadó di plata. Pronto tur hende lo ser husgá segun nan aktonan. Skucha bo ora awor. Lanta for di soño, mi rumannan, promé ku Kristu bin na boso nòmber den e bukinan di registro di shelu i husga tur palabra i akto ku no ta di akuerdo ku Kristu. Diesinku minüt. Ya? Nos ta mir'é? Wake up! E ta bisa. Promé ku Kristu tin ku bin na bo nòmber. Pasobra ta den e evento ei e ta bini un manera diripiente sin ningun ningun ke men di kon nos ta bisa ningun seintje ningun anunsio ke men di ta bin e ta bin. Ya? Hesus di Vigilá paso mi ta bin mané ladron. Awor, esaki ta e pregunta klave klave awe tardi. Ya? Pasobra awe tardi mi por a puntra bo kiko ta nifiká vigilá. Pero e pregunta klave ta, Sí. Ki ora e kristian ta vigilante òf prepará? Esaki ta importante. Hesus a bisa nos pa vigilá. El a mustra nos ku ta vigilante ta prepará. Pero awor, ki ora e kristian ta vigilante òf e ta prepará? Ya? Ok, ok. Ok. Nos ta bai be un beki na su punto. Ya? Ki ora e cristian ta vigilante of e ta prepara? Bueno, laga nos bai den e buki di Promé Tesalonisense kapítulo sinku. Pablo ta duna nos e klu aki denan ku ta sumamente importante. Ki e pregunta ta atrobe? Ya, ke men di, ke men ku otro palabra, vigilante, ta vigilante ta nifiká ta prepará òf kla. Nos ta ei? Ok. Ki ora e kristian ta vigilante? Ki ora e ta kla? Tende bon ki apòstel Pablo ta bisa. Kuminsando den versíkulo un i dos, Pablo ta bisa, wak bon. E ta bisa awor tokante di e tempunan i e épokanan, rumannan, mi no tin no, òf no tin mester di skirbi boso nada, pasobra boso mes sa masha bon kiko, ku e dia di Señor lo bin meskó ku kiko? Atrobe ta bole hasi mesun menshon. Ya? Pero awor, den e versíkulonan ku ta bai sigui, e klu ta sinta. Wak bo. Pasobra wak, si e asuntu aki di bin manera ladron ta Kristu biniendo na bo nòmber den huisio, rumannan, nan mi puntra bo un kos awe meinta, Kiko ta lokual ku e kristian mester tin pa e ta konstantemente kla ku si ora Kristu bini e no tin mester preokupá? Pero ora ki ta bisa fe, e ta parti di dje. Kere meskos ku fe. E koki ta sumamente importante, ruman. Skucha bon ki Pablo ta bisa. E ta bisa, Ma boso, rumannan, boso no ta den skuridat ku e dia ei lo a sorprendé boso manera un ladron. Nos ta mira? Dus, e echo ku nan no ta den skuridat ta duna nan e ventaha ku Kristu no por sorprendé nan ora ku e bin manera ladron. Nos ta mira? Ke men di Kristu lo no bin manera ladron pa tur hende. Nos ta ei? Oke. Ma boso, rumannan, no ta den skuridat Ku e dia ei lo a sorprendé boso manera un ladron. Dikon e ta bisa pasobra boso tur ta yunan di lus i yunan di dia. No ta bèrdat? Awor, ora bo ta yu di dia, ki ta pasa? Bo ta kiko? Lantá. Ora bo ta yu di skuridat, bo ta, ya? Anto e ta sigui bisa, Nos no ta di anochi ni di skuridat. Asina anto, no laga nos drumi manera otronan ta hasi, ma laga nos ta kiko? Alerta i sobrio. Pasobra esnan ku ta drumi, ta anochi nan ta drumi. Bo a mir'é? I esnan ku ta bira burachi, ta anochi nan ta bira burachi. Pero, wak awor. Ma komo, ma komo ku nos ta di dia, laga nos ta kiko? Sobrio, òf ku otro palabra kiko? Alerta bei, ya? Laga nos ta bei òf, eh, alerta kon? Aha, wak e siguiente palabranan. Wak e siguiente palabranan, Laga nos ta alerta òf vigilante kon. Despues di a bisti e korasa di fe i amor. Nos ta mira? E korasa di fe i amor aki ku Pablo ta papia akinan den e versíkulo aki di dje, den e buki di Efesionan kapítulo seis ta korasa di kiko? Skuch'é bon, ta e korasa di hustisia. Nos ta mira? Fe i amor no ta abundá den un bida di hustisia. Efesio kapítulo seis versíkulo dieskuater. Nos ta mir'é? Ta p'esei Hesus ta bisa, Bendishoná ta esun ku vigilá i mantené su paña bistí, mi ruman stimá, pasobra e úniko manera ku bo por ta kla òf prepará òf vigilante. Ta ora bo ta kubrí òf bistí ku e hustisia di Kristu. Ku ki ora ku Kristu presentá na bo nòmber, bo no tin mester preokupá pasobra bo tin e bistí di kasamentu. Anto kiko esaki ta nifiká? Ya? Nami duna bo un mas, nami duna bo un mas. Romano 13, pa nos por konfirmá. Romano 13, versíkulo 10 te ku 14. Wak bon. Pablo ta bisa, Amor no ta hasi daño na próhimo. P'esei amor ta kumplimentu di lei. Ki dia awor e korasa tin den dje? Fe i amor. No ta bèrdat? Skucha. I hasi esaki konosiendo e tempu ku ya ta ora pa boso lanta for di soño, pasobra awor salbashon ta mas serka nos ku tempu nos a kere. Nochi ta serka di pasa i dia ta serka di habri. P'esei, laga nos pone e obranan di skuridat un banda i bisti kiko? E armadura di lus. Laga nos komportá nos mes desentemente manera den dia, ruman stimá. Ya? Nos a bisa hoy, dia ta konektá ku kiko? Ta lantá òf ta vigilante. No ta bèrdat? Awor e ta bisa, No den parandiamentu i den buracheria, no den inmoralidat seksual i den sensualidat, no den pleitu i envidia, ma kon? Komportá boso mes kon? Bistiendo boso ku Señor Jesucristo i no hasi provishon p'e karni pa kumpli ku su mal deseonan. Nos ta mira? E hustisia di Cristo, mi ruman stimá, ta tur loke bo tin mester, ya, pa bo por ta kla òf vigilante ku ki momento e ladron bin, no preokupá ku ta meianochi, no preokupá ku ta ora gai ta kanta, no preokupá ku nada, pasobra bo ta bo ta sigur ku bo ta bistí ku Cristo. I kon esei ta den su den su werking? Wak bon. Ya, ki ora nos ta vigilante? Ora nos ta kubrí ku Kristu su hustisia. Skucha, e ta bisa den e buki aki, Ora nos someté nos mes na Kristu, e kurason ta uní ku su kurason, e boluntat ta uní ku su boluntat, e mente ta bira un ku su mente, E pensamentunan ta ser tresé, ya, den sumishon na dje, nos ta biba su bida, esei ta loke ta nifiká ta bistí ku e paña di su hustisia. Gloria na Dios awe tardi. Ke men, ku otro palabra, e asuntu no ta solamente un asuntu di ku bo a aseptá Kristu so kla. No. E asuntu ta ku ora bo a aseptá Kristu, ku El a duna bo su hustisia, ku El a kubrí bo kuné, ku El a, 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 kon nos ta bisa? El a Pasobra mi por haña palabra. El a pronunsiá bo hustu den su bista. Awor, e ophetivo di bo ta pa mantené e hustisia di Kristu bistí. Anto, kon bo ta hasi esei, mi ruman stimá? E ta bisa, Dor di biba e bida di Kristu. Nan mi duna bo mas. Wak aki, esaki ta Faith and Works, e buki Faith and Works, página shen, paragraf unu. Pero miéntras ku Dios por ta hustu i sinembargo hustifiká e pekadó pa medio di e méritonan di Kristu, pa medio di e méritonan di ken? Di Kristu, ke men abo no por hustifiká bo mes, ta Kristu tin ku hustifiká bo, ya? Anto hustifikashon ta pa medio di di fe, ba mir'é? Hustifikashon pa medio di fe ta importante ora, no ta berdad? Muchu importante. Ya, skucha. Ningun hende por kubri su alma ku e bistí di hustisia di Kristu miéntras e ta praktiká pikánan konosí òf ta neglishá debernan konosí. Dios ta eksigí entrega kompletu di e kurason promé ku hustifikashon por tuma lugá. I pa hende por mantené hustifikashon, mester tin obedensia kontinuo pa medio di fe aktivo i bibu ku ta obra pa amor i ta purifiká e alma. Ke men ku otro palabra, mi rumannan stimá, un bida santifiká òf un bida transformá ta e úniko evidensia ku un hende ta hustifiká pa medio di fe. Nos t'ei? Ami bisa atrobe. Un bida santifiká òf un bida transformá ta e úniko evidensia palpabel, ya, di ku un kristian a wòrdu hustifiká pa medio di fe. Ya? Nos por bisa fo'i mainta te anochi ku nos a wòrdu hustifiká pa medio di fe, pero mi rumannan stimá, ta e frutanan ta mustra ku bo a wòrdu hustifiká pa medio di fe di bèrdat. Juan ta pone asina aki den promé promé Juan kapítulo tres, versíkulo shete. E ta bisa, Stimánan, No laga ningun hende gaña boso. Ken ku ta praktiká hustisia ta hustu manera e ta hustu. Bo a mira? E di, Ken ku ta praktiká hustisia. Ya? Dus nos no ta papiando einanan di hustisia manera nan ta yam'é hustisia imputá. Esei ta hustisia impartí, práktika. Esun ku ta praktiká obranan di hustisia ta duna evidensia ku e ta hustu meskos ku Kristu ta hustu, pasobra dikon? E echo ku Kristu a imputá su hustisia na dje, ya? Ruman, e koki ta bunita. Kristu ta kapasit'ele pa praktiká hustisia. Anto ta p'esei Hermana White ta bisa ku e iglesia di Dios ta muriendo pa falta di e siñansa di e tema di hustifikashon pa medio di fe. Tin un tema den e serie aki ku ta dal at the root di e asuntu ei. Otro un sabat mi, otro un sabat mi no t'ei. Ok? Hesus ta bisa bo awe meinta, Bo ke ta prepará òf kla òf vigilante? Hm. Ante e ora ei, entrega total na dje ta e rekerimentu indispensabel pa Kristu por kubrí bo ku su hustisia, pa bo por ta vigilante òf kla na tur momentu, na tur paso di kaminda, pa bo por ta kubrí ku su hustisia. Ta solamente un bida kompletamente entregá sin reserva pa hasi Su boluntat. Esei ta e úniko kos ku bo tin mester hasi. Dios ke kubri nos ku Su hustisia, ruman. Ya, anto kòrda bon, den e huisio di Dios ta solamente e hustisia di Kristu ta konta. Ora ku Dio, ah, ora ku bo bida paresé dilanti di e lei di Dios, ya, ku bo no ta kubrí ku Kristu su hustisia, e lei lo kondená bo. Pero ora ku bo paresé bistí ku bo bistí di kasamentu, ruman, hm, ah, bo sa tin bia, bo sa hopi bia nos a, nos a, nos a, nos a lesa e parábola di e fiesta ei, Anto hopi bia nos a nos a enfatisá hopi riba e hòmber ku na gara sin paña di kasamentu di e fiesta. Pero kuantu di nos a yega di pensa riba e hendenan sobrá ku ta tin den e sala? Wak, sigur sigur e hòmber ei e ta e protagonista pasobra te ta te ta te ta eh te ta show. Pero ta tin mas hende den e sala. Ya? Kiko a sosodé ku nan? Pero Hesus ta bisa bo e meinta, Loke mi ta bisa boso, mi ta bisa na tur, tambe awe meinta na iglesia di Refugio. Gregoreitei, keda vigilante. No permití pa bo sistema di vigilansia wòrdu deaktivá, paso diabel ta master den deaktivá sistemanan di vigilansia. Ku Dios bendishoná bo rikamente awe tardi. I te otro un bia ku Dios su poder. Den mesun momento nos ta pidi pa Praise Team por pasa dilanti pa deleitá e último kantika pa nos. Mientras nos ta gradisí nos brother Alexis pa e bunita palabranan ku a wòrdu presentá awe minta i ku di bèrdat nos ta vigilando pa asina tin e hustisia di Dios i ku Dios por yuda nos awe tardi tambe pa mantené esei. Di bèrdat, tambe mi ke pidi pa nos por keda sosialisá un ratu asina debí ku nos a prepará algu di kome, bebe, tuche, segun mi, ya? Ok. Dus, no bai mesora, keda vigilá loke nos a prepará ku ta algu bon si òf no. Ok? Dus nos ta pidi bosan keda un ratu huntu ku nos. Praise team, nos ta pasa. Lo mi a proponé pa kanta e kantika Vigilá pero mi no tine huntu ku mi. Sa ku Jennifer por hasiel komo un Solista. Un special. Nos ta canta 604. 604, ok. Nos no sa e ora. Juist. Bon, bon. Anto kiko ta importante ora e ora yega ei, nos mester ta prepará i vigilá. Amen. Amen. Laga nos lanta para pa nos entoná e kantika aki. Ku tur nos kurason pa nos Kristu Hesus. Awe. Nos no sa e ora ku Kristu ta bini, aunke siñalnan ta bisa e ta serka. E ta bin cumpli su promesa precioso, ora si nos no sa. E ta bin, sea cla y vigila, E ta bin, e ta bin, aleluya, aleluya, e ta bin den nubia, ku gloria di su Tata. Ora si nos no sa. Tin un lus pa esnan ku ta buska salbashon i revelashon den Señor su Palabra. Kada profesia ta mustra n'e huisio. Ora si nos no sa. E ta bin, e ta bin, sea kla i vigila. E ta bin, e ta bin, aleluya, aleluya. E ta bin den nubia. Ku gloria di su Tata, ora si nos. Nos lo akire sa ku lampinan sendi. Traha i spera te ora Kristu bini. Kanta i gosa, spera nos rekompensa. Ora sí nos no sa. E ta bin, e ta bin, sea kla i vigila. E ta bin, e ta bin, aleluya, aleluya. E ta bin den nubia, ku gloria di su Tata. Ora sí nos no sa. Laga nos resa, ruman. Kerido Dios i Señor ku ta biba den shelu, awe tardi nos ta yama Bo danki, Señor, i nos ta gradisí Bo pa Bo Palabra, pasobra siguramente Bo a papia na nos kurasonnan awe tardi. Nos ta gradisí Bo pa Bo amor pa nos, pasobra, Señor, Bo no ta laga nos na kaya. I, Señor, Bo ke prepará nos di antemano. I Bo a mustra nos awe meinto, Señor, ku e úniko manera ku nos por ta prepará òf kla ta ora ku nos ta bistí ku Bo hustisia, ta ora ku nos ta biba Bo bida. Ta ora ku nos ta biba un bida, Señor, di obedensia pa medio di un fe ku ta obra pa amor i ku ta purifiká e alma. Ta ora ku nos ta biba un bida transformá, un bida, Señor, ku ta bisa ku Abo t'esun ku tin kontròl di nos bida. I den e kuadro ei, Señor, una bes kubrí ku bo hustisia, nos no mester tin miedu di nada, pasobra nos sa ku ki momentu ku nos nòmbernan presentá den e momentu di huisio pa investigashon, nos ta kubrí ku bo hustisia i ku Tata di amor, ku bo por ta nos salbashon riba e dia ei. Danki, Señor, pa e kosnan aki. Pordoná nos kaminda nos por tabata, Señor, laks, indolente den nos eksperensia kristian. Kaminda ku nos a permití e enemigu pa deaktivá nos sistema di vigilansia. Tata di amor, yuda nos pa por kore bini serka bo. I Tata permití bo pa aktiv'é bèk paso ta bo so por aktiv'é. Den e kuadro yo Señor, ku nos por keda bou di bo halanan pa asina ei mantené nos sistema di vigilansia aktivo i bibu konstantemente. O Señor, bendishoná nos awe tardi i permití, o Dios, ku segun nos ta wak padilanti na bo pronto binida, Ku Tata di amor, nos por ta hòmber i muhernan, ya, atalayanan riba e murayanan di nos bidanan spiritual. Danki. Awor, Señor, ku nos ta bai un bes aki den un parti di sosialisashon, permití ku Bo Spiritu por keda meimei di nos, i ku Tata di amor, ku nos por keda demostrá ku bo Sabat en realidat e ta un señal entre nos ku bo, ku abo ta e Dios ku ta operá den nos bida i ku ta p'esei, o Señor, nos por aktua, papia, hasi manera hòmber i muhernan santu, paso abo a santifiká nos. Den e nomber di Hesus nos ta resa. Amen. Amen. E ta bin, sea kla i vigila. E ta bin, e ta bin. Aleluya, aleluya. E ta bin den nubia. Ku gloria di su Tata, ora sí nos no sa. Tin un. Esnan Brother ku ta Steven. buska Salbashon i revelashon di di Jesus Jesus su promesa. Kanta i Goza, spera nos rekompensa. Ora sí nos no sa. E ta bin, e ta bin, sea kla i vigilá. E ta bin. E ta bin. Aleluya, aleluya. E ta bin den nubia, ku gloria di su tata. Ora sí nos no sa. Rumannan, te otro siman ku Dios ke, nos a laga e tratadonan pafó asina ku nos por bai kas partiendo e tratadonan pa e na kaminda pa esnan ku meresé. Amèn.